noswaith drofannol dda a chroeso i Barti Haf, yr haglediad! Barti ddi! Totiwch yr rymna fyny, guys. Mae'n penod 112 i chi. In Bontadeli, drinks are free. Fun and sunshine, there's enough for everyone. Croeso, Parti'r Haf. Dyn ni yma, fel arfer, i roi cwbl orio, saib i chi. O'ch bywyd arferol. Sean yn si fan hyn, gyda Bryn. Hello. Hi, Estyn. Ciao! Haid i ni ddeud, Sioned, ti'n edrych yn chic dros ben yn 60s Prada miniskirt typeset. Dwi'n gobeithio bod chi wedi cymryd sylw. Mae Iestyn yn ei flat cap a'i fatha i seal jacket o edrych yn gret, ne? A Bryn, be ydy'r siwt? Wel... Sydd kind of check, ond... kind of ddim. Dwi'm yn gwybod os ydy bobl actually darllen disgrifiad y benod. Croeso i'r Topsy-Turvy World o'r Parti Haf, lle yn hytrach na podlediad ostensibly amdan tech, ond ddim really, sydd wedi troi fewn i bad movie podcast. Sorry am hynna. Hang on. The views expressed by Sean and Mills do not reflect. Mae Bryn yn dweud, as your lawyer. Yeah. Dwi'n yn gwybod os ydy'r gwrandawyr wedi bod yn dilyn Bryn at the bar yn hytrach na yfed wrth y bar. Mae Bryn literally yn treinio i fod yn lawyer. Gyda faint o sgôr? So nes i cael trwy'r modiwl gynta o'r gradd wsos yn y bit yn ôl 89%. So mae'r modiwl... Mae'r modiwl gynta yn y bag. Ond hwnna di questions literally fel, what colour are the wigs they wear? Ooh, white. Should you take bribes? How dare you? Lawyering, introduction. Mae o fatha, how do you spell court? Yeah, autobachter. No, Yeah. sorry, Bryn. No. Dwi ti eisiau bod yn lawyer fel Matthew McConaughey yn y ffilm The Lincoln Lawyer? Ydw, you're in the wrong place, boy. This is the British legal system. A mwy benodol, the England and Wales legal system. Sorry, because in yr Alban, it's all up for grabs. All up for grabs. Brilliant. Mae gyd yn dibynnu ar faint o sgosh. Flashback. Oes unrhyw un o'n chi, Bryn potentially on, yes, o'ch chi'n cofio, ti'n fel cyfreithiau'n Hywel Dda, neu fel hen cyfreithiau Cymru? Maen nhw'n brilliant. Fel, os oedd fel rhywun yn lladd rhywun o teulu ti, o ti'n gallu fel, o'na fel set-ups halfraint specific ar gyfer fel, dim halfraint, beth ti'n gael o fel, iawndaw. Oedd ti'n cael fel, wel, oedd gwraig yn werth llai na gŵr, oedd plentyn yn werth llai na hynna, ond oedd ti'n cael rhywfaint o iawndaw, ac o'n i just fel, so hynna'n digwydd yn aml te, doedd? Mae hynny bodoli ryw radd dal, so mae gen ti cwmni yswiriant efo fatha flat, fatha algorithm sy'n gweithio allan mewn fatha tragedies mewn be oedd person yn werth. Cool. A talu allan. So ar ôl 9/11 o'na cwmni oedd yn di cael ei hairio i weithio allan faint oedd pob wedi marw yn werth a be oedd nhw'n cael ei talu a be oedd y wael oedd y bankers yn cael ei talu mwy na'r dynion tân oedd ti marw. So pwyl werth mwy fanna i ddynol rew. O'n i'n mynd i wneud joke ynglyn ydy bod yn podcast Silver Award winning incalculable. Pardon? Hawdd i ti ddweud? Ti'n di bod yn yfed in Bontadeli drinks are free? Hyd yn hyn. Croeso, unwaith eto ar parti. Da chi'n gwybod lle da ni'n mynd yn gyntaf. Fanwyl Brandawyr. Da ni'n mwydro fan hyn ers 12 mlynedd. Hashtag podlediad hynna'r Gymraeg. Ti'n teimlo weithio bod y penod yma actually yn 12 mlynedd o hyd, but mae'n okay. Mae Est yn rhoi chapters fewn. Ti'n gallu skipio trwy ddyn nhw. Un chapter does neb yn skipio trwy. Ydy'r agenda. Okay, so sôn am Bryn a'i brofiadau dysgeidiol, right? Yes, be wyt ti'n yfed ac yn bwysicach, beth sgynna fo'i wneud efo Bryn? Dwi'n dallt y gair mowr coch sydd ar y botol gwyn. Mae'n dweud,
O, da, ie. Ond llythrenol yn deud o, dy, e. O, de. So gwyn coch di o'r Eidal, a wedyn so dwi wedi gyrru fo'i... Gan sponsor sioe heddiw. Dwi'n gwybod bod o'n organic, a mae'n dweud yna'n Saesneg. So, yr enw sydd ar y botal ydy Montepulciano d'Abruzzo. D'Abruzzo, ia. Yes! Bloody lyfio hwnna, good queen. Be mae'n dweud o dan hwnna wedyn? Faint o sgôr ges di yn exam Eidaleg? Ti ddim yn y Duolingo Silver League. Denominazione di origine controllata. Mae hwnna'n golygu fel PG, fel ti ddim yn cael deud bod o'n cigoen Cymraeg. Ie, mae fatha controlled origin. The domain of a controlled origin. So, Montepulciano d'Abruzzo, PDA controlled origin. Mae hwnna'n swnio mor romantic. Be dwi'n licio di bod dweud, beth sy'n gret y gwylod di, canteen arte. Sy'n golygu? Dwi'n cymerid, dwi'n gwybod. Bod o'n dod, bod o'n cael ei syrfio yn y canteen. Just canteen arte. Ti'n bod os bydd actually meddwl. Canteen, a mae o'n dod o 2018, ond... Mae o, ti'n bod, nes i jyst erdio dy fewn i'r stafell, ac oedd o'r digwydd bod mewn basged oedd yn eistedd yn ymyl fi, ac oedd na... just yn barod. Just darn o gaws a tomatos Ma'r llun yn y basged. Fi wirioneddol yn gobeithio, yes, neud i roed y llun yna fel chapter heading. Achos mae'n edrych fel... Wan te, diddly-do, nôl y dechrau. Nes i ddim actually esbonio bod ni di newid o fod yn bad film podcast i fod yn good film podcast. Well, dim really, yeah. Ond, y ffilm pam ddim, mis yma'n hytrach na ffilm di ddim, ydy The Man from U.N.C.L.E. A mae yna scene, un o fy hoff scenes yn The Man from U.N.C.L.E. Ydy pan mae'n eistedd yn y fan. Okay, no ni fynd ato fo. Ond basically, mae'n eistedd mewn like 1960s Italian lorry ma. Mae di ffindio cyn super A Night Watchman, a mae gen fo botel o win, a mae'n agor o fo corclyn efo'i ddanedd, a mae'n bita super boi ma. Ti di methu allan tamat? Wrth gwrs bod fi, mae hwnna 3/4 ffordd fe'n yr ffilm. Spoilio fo. Spoilers. Un o hoff bits fi'r ffilm ydi, mae jyst yn eistedd na'n yfed potel bach iawn o win coch, ac yn bita bichdan y boi ma. Ond obviously, achos bod o'n i gyd yn Eidaleg, mae o mewn basged bach, a mae gen fo fel sifiet bach ar ei ben, o, mae'r bichdan yn mozzarella, neu fel rhyw mwy na mozzarella, mae'n galeta. Oh my god, a gwyn bach coch, a wedyn mae Armie Hammer just yn mynd rownd mewn speedboat ac yn esglodio. It's beautiful filmmaking. Please, dewch efo fi ar y siwrn yma. So, gwyn coch, Montepulciano d'Abruzzo, organic. I mean, beth allith topio hwnna? Doedd na'n Chianti yn y deli, ti'n gweld? Ie, dyna sydd oedd y wrong, dyna'n Chianti. Efo tyma bach o fava beans? Well... Chianti, a liver rwy'n? A liver a fava beans, ie. Bryn, da ni'n mynd draw i Ealing, a beth sy'n ma? Well, just yr usual, San Pellegrino, fy splash bach o gin yn efo. We're back! He's back, baby! Di pasio'r test efo'r llywodraeth. Ond mae'r gin yn edrych yn anghyfarwydd i fi. Oh, well, Bimber Distillery, London Dry Gin. Bimbom be? B-I-M-B-E-R. Bimbi. Lovely, Bimber. Yeah. Haws i ddeud na Montepulciano d'Abruzzo. De? O, mae'r ddain nhw dod yn hawdd chi ddeud mwy o'r efo ti'n yfad, ti'n meddwl. Yes. Be mae Sioned fel Moore's Law. Mae Sioned ar unwaith eto, selectione. Gan bod i'n parti ha, obviously, ni'n teimlo dylwn ni wneud reintroduction o'r chwd. But no. Na, does dim homemade pina coladas really gwael. So, mae gen ni... First, like, homemade pina coladas. I get caught in the rain. They get caught in your teeth. So mae gen i... da ni off, boys, da ni off. Da ni prin 10 munud i fewn a da ni off the rails yn barod. Sa'n gwybod be maen nhw'n neud. Te'n gwrando, oedden ni wedi cael e-bost trwy'r wefan yr haclediad. Oedden nhw'n fel, helo,
Gwen os yma, dwi'n trio cael gafel, dwi'n trio cael gafel ar Sioned Mills, a nes i literally cael adrenaline spike yn mynd, shit, beth wedi dweud? Mae fatha ti cael dy alw fewn i'r swyddfa'r headmaster. Mae fel y boss yn mynd, sgen ti funud am alwad? A ti'n mynd, Fyna ni cael chat yn diwedd y diwrnod. Diwedd y diwrnod. Deep breathing. So, dwi'n gwybod os ydych chi'n clywed yr effeithiau sain. Mae'r ia yn prysur do fi. Wrth gwrs, mae gennym ni Brecon Gin cheap tonic, sef first course. Obviously, hwnna di fel yr aperitif. Starter. Wedyn, wrth gwrs, mae gennym ni i ddilyn. Mae gennym ni Amrilar, 10-year-old Tawny Port. Mae'r port yn ôl. So Tawny Port, dwi'n yn gwybod os dwi wedi mynd mlaen amdan faint mor dda ydy Tawny Port. Dio ddim yn pink port, mae hwnna just yn fake news. Fake port, fel fi'n licio gael o fo. Mae Tawny Port, edrych ar hwn wan. Drychwch ar fy ngwydir i sy'n edrych ar dylef o fod yn The Man from Uncle, right? Hey, mae hwn wedi dod o'r siop Elusen. Mae hwn yn vintage. Mae Sioned yn mynd all out. Mae hwn yn vintage, 1963. Mae hwn yn wydi'r port go iawn. Mae'n gwydi'r port go iawn. Bachan bach, dwi'n edrych fel Portuguese version o Alicia Vikander fan hyn. Dych chi'n methu gweld hwn? Mae'r bobl ar y Patreon feed yn gallu gweld hwn. Wirioneddol. Mae earrings fi'n massive. A spectols fi'n fwy. Tawny Port, superior port. Dawnsio rownd y stafell. And Jim Jam's really nice. Jim Jam's fel 3/4. Oh my god, fi mor excited i siarad am y ffilm yma. I love you. Dwi'n gwybod bod na problematic aspects o The Man from Uncle. Okay? We'll get there. Ond, mae o genuinely... mae na problematic... I like the look of his eyes. Okay, so dwi'n gwybod bod fi'n bach yn mynd gormod fan hyn, ond mae o'n un o happy places fi. Sicr. Okay, so nhw'n i gyrraedd hwnna ar ôl yr agenda, ond fel da chi'n gallu clywed, mae'r agenda mynd yn really, really dda i fi ar hyn o bryd. So, fanwylid gynulleidfa, dewch efo ni ar speedrun, fel y bobl na sy'n clipio trwy'r courses yn Mario Kart. Ni'n mynd i gael speedrun o newyddion y mis, loosely based newyddion y mis, a be bynnag arall mae'r boys eisiau siarad amdan. Y pethau da ni wedi ffidio diddorol sydd wedi digwydd rhwng yr rhifyn dwytha a rhifyn yma. Wysos ola mis Mehefin a wysos ola mis Gorffennaf. Y rhifyn dwytha, just deud y rhifyn dwytha. Fine. So, dewch efo ni, guys. Genna i top 4 stories. Llanast Instagram, subscription models ceir, glass holes are back, a'r pedwerydd ydi ffilm pam ddim. Sorry, scratch that. Dyn ni siarad am hwnna wedyn. Hogia, pa un o'r rheina da chi eisiau neidio fewn i gynta? Wel, ges i synnu braidd chys o'n i di meddwl ar ôl gwylio'r fideo na gyn bynnag oedd un o Montessori, dim Montessori. Adam Montessori. Boi Instagram. O'n i meddwl hwnna, ddim hwnna oedd y ffilm oedd ni'n gwachad mis yma. Chys, fucking hell, oedd o di cut y ribbons. Mae na trio edrych fel TikTok a mae na desperately trio edrych fel TikTok. Adam Mosseri. Drian Adam Mosseri, mae o ar Twitter na fod i'r head of Instagram yn cael chat sydd yn dangos bod dy platform di ddim y lle gorau i cael y chat am dy platform di. Wastad yn gwydwen. A mae o yn neud i lovely little Instagram high-def videos yn y fo'n trio esbonio pam bod Instagram yn gwrando na chi. Ond ddim yn gryndo, ie. Chos mae'na lot o pobl creadigol dwi'n dod allan yn yr wsnos dwytha'n cwyno am beth sy'n mynd ymlaen efo'r platform. A maen nhw'n amlwg, maen nhw'n poeni lot o be mae TikTok yn ei. Mae TikTok yn bita i cinio nhw. A wedyn piso'r chips nhw ar yr un bryd. A wedyn piso'r chips nhw. A wedyn yr un viral fideo o hyn i gyd yn digwydd ar yr un amser. Ar TikTok. O'n i am ddeud ar MySpace o'na. Sorry Bryn, nes i totally stepio ar joke ti. Na, fine. So ma nhw'n obviously panicio trio dweud, West, fatha'r guys! Beth yno fo? Steve Buscemi, what's up fellow kids? Meme na. Mynd o'n just fatha, da ni am neud fideos. Mae fideos bwysig, mae pobl yn mynd at fideos. A mae pob ddim ti'n glwad gan y pobl
sydd yn actually defnyddio'r platform. Dweud, na, da ni eisiau lluniau a newsfeed sydd ddim yn shit, a gallu neud rhywbeth amdan Dyn y eisiau comments. gweld be mae ffrindiau ni'n neud. A neud neud rhywbeth amdan yr abuse a'r trolls a'r bob dim arall. Ar y stwff horrible amdan eating disorders, ar y stwff horrible amdan... Yeah, anyway. A rhywbeth amdan y content moderation policy sydd yn gadael i dyn cael llun heb i dop on, ond wedyn yn sgrechian ar ddynas sydd yn trio neud yr un beth. Chys nes i chi gweld nipple trwy rhyw tamad oedd i llydyn. Scandal! Byswn i'n hapus i weld nipples Florence Pugh, i fod yn onest, mae hi'n lyflu. Dwi'n gwybod, yes, dwi'n farn di am yr world-changing events yna. Dwi'n gweld hyn yn just... Ma nhw'n... Basically, mae Facebook yn assholes, dydy. Dyna dio, dyna ma'n dod lawr i. Yes, dyn Lloyd, get in there. Dyna pam nath bobl... TLDR, Facebook are assholes. Nath y pobl nath greu Instagram, nath nhw just penderfynu, na ni, da ni'n cael digon. Dwi'n do yma, dwi'n rhaid fi just gadael be dwi wedi adeiladu, llosgi. Briliant. Nath ni siarad amdan yr documentary na amdan. A mae yna gymaint o screen grabs o 2012 Instagram yn mynd round. Sorry, yes, so mae gen ni stuff fel hyn yn dod fyny. Un o'r top comments a dan hwn ydi. So Dr. D. Knight, a mae hi yn Doctor of Clinical Neuropsychology, sydd yn eitha amazing. Ond mae hi'n deud, well, hold on, Mr. Adam Mosseri, people are watching more videos because creators are making more videos because your algorithm gives preference to videos because it's all people have to watch now because creators have to make more videos and now we all have to watch our videos because your algorithm. Do you see how this works? Yeah. Mae'r haid i ni creu mwy o fideos oherwydd da ni di neud pobl gwylio mwy o fideos. Be ydych chi'n mynd dallt am hyn? Just da ni ond yn gadael i pobl gweld fideos, so pam da chi'n cwyno? Mae'r backlash yn amazing, achos dim ond y theori mawr ydy, dyn nhw mond actually'n cymryd o'n serious wan ydy achos bod y Kardashians yn dechrau cwyno, so... Yes, wyt ti'n ffotografydd fydd. Fi'n gweld bod ti ddim really'n rhannu, neu hyd yn oed os wyt ti'n rhannu no, dwi'n yn gweld nhw. Dwi wedi colli, dwi wedi colli mynadd efo Instagram do. Mynadd? Na i fynd arno fo yma cacw just i basio rhyw 3 munud bach a gweld be trio gweld be ffrindiau neud, ond mae'n anodd. Wyt ti di gallu ffindio y feed o just ffrindiau ti? Do. Okay. Ond nes i mond ffeindio fo trwy darllan amdano fo mewn erthigol. Nath na'n byd oedd i fyny ar sgrin ar ôl update yn deud, mae stwff dy ffrindiau di gyd fyny yn y top na fyna os ti'n clicio arno fo. So, yn llythrenol, i unrhyw un sy'n gwrando ar hwn, sef like y 3 yn chi allan fyna, os wyt ti'n mynd ar Instagram a ti'n tapio ar, yn llythrenol, just y gair Instagram, like a logo, top ochr chwyth y sgrin, dyna lle mae'r... Dydy o ddim yn intuitive mewn unrhyw ffordd i ti ffindio. Mae yna ddewis wedyn fel feed recommended feed a feed. Nath nhw symud yr notifications o y gwylod i fyny'r gornel top a roed y marketplace button wedyn yn lle oedd y notifications. A marketplace button just ma nhw wedi cymeryd rhywbeth heb rili di dall be oedd o ddau wedi pisio yn y gwmpas efo fo a wan ma nhw'n panicio chys bod mae TikTok yn dal yn cymeryd y pobl ifanc oedd ar ei platform. Mor ddiddorol pan wyt ti'n edrych nôl ar ffordd nath Instagram shafftio Snapchat hefo stories a dwi'n cofio beth hwnna 5-6 mlynedd yn ôl. A ti'n gwybod, mae Snapchat dal yn mynd, just obviously, dio ddim yn rhan o'r sgwrs agor, mae Snapchat dal yn massive. Dio ddim fel bod Instagram ddim yn mynd i fod yn massive, ond gyd wyt ti'n gweld di, obviously, like, reshares o TikToks bobl. Yeah. So, a dyn nhw ddim hyd yn oed yn down... Dyn nhw'n mynd fel downvotio'r rhain. Ti'n rhywbeth feddwl? Dyn nhw'n mynd... Ond os ti'n mynd yn ôl blwyddyn neu 2, oedd yn miath Instagram ar ôl y creators TikTok a talu nhw i wneud fideos exclusively. Reels. I love Reels. Ar gyfer
nhw, a wedyn, am fod na dyna'r ffordd oedd nhw'n meddwl, mae hwn yn mynd i fod yn masif, y TikTok thing ma, a da ni eisiau dwy'n hwnna. Fedra ni'n prynu fo, ond fedra ni dwy'n yr idea, a mae rhaid ni fforsio pawb i ddod efo ni. A dyna di'r unig peth sydd wedi digwydd. Dyn nhw'n gifio shit am bobl yn rhannu lluniau o'i babis neu bynnag. Monetisation ydi, wrth gwrs. Pan ti'n mynd mor fawr o hynna, ond y thing ydi, mae'n gymaint o monetisation o, mae pob peth wyt ti'n gwachod, mae'n ads continuous rhwng pob peth. So fi ddim yn gwybod pam na allu di literally just tailor efo exactly fel wyt ti eisiau fo, ond bod na cwbl o ads wedi chycio fewn yna. Ond obviously dim dyna sy'n... Da ni wedi gwneud hyn ers dros 10 mlynedd. Da ni'n gweld y stuff ma'n esblygu. Mae'n ddiddorol iawn i weld fel implosion o apps sydd wedi bod yn ar flaen y gad ac yn super poblogaidd ac wedi newid y sgwrs ynglyn â diwylliant modern. Not gonna lie. Hefyd ydi, fatha, mae gen pethau mae bywyd naturiol. Mae nhw'n tyfu, mae nhw'n dod Not in a capitalist society, Bryn. Ond y peth ydi, mae nhw i gallu cario ymlaen, mae nhw angen addasu ac tyfu i mewn i rhywbeth mwy defnyddiol, neu mae nhw'n cael features sydd actually neud synwyr i be oedd yr peth yn neud yn eich cychwyn. Ond os ti'n ychwanegu feature sydd ddim yn ei sens i'r pobl oedd yna reiddiol, mae nhw'n mynd i fynd a gadael, a mae'r person nesa am gweld beth ti'n neud ac adeiladu rhywbeth sy'n neud mwy o synwyr, a mae pobl yn mynd i symud i'r platform newydd na ac yn symud ymlaen o fanna. So fedra ti ddim just fatha edrych a be mae'r person yn y desg nesaf neud a copio hwnna, chos diolch yn mynd i weithio yn yr un ffordd, mae pobl yn mynd i weld trwyddo fo, a ti'n mynd i gael be ti isio allan yn neud hynny, a ti just yn mynd i piss off y pob oedd ar platform di'n cychwyn, a dyn nhw'n mynd i abandonio chdi ac yn symud ymlaen i'r peth nesaf. Mae o mor ddiddorol, ti'n y ffaith bod nhw fel, ni'n user-led, dyn ni wastad yn fel, dyna, bob tro dwi wedi bod mewn cyfarfod efo bobl o Meta, dim bo fi'n mynd i'r stuff ma, mae'na cynhadleddau, pethau ti'n mynd i, a maen nhw fel, it's the creators that make it for us. Dim yr pobl sy'n rhannu lluniau ydy'r users. Hwna dio, fel... Instagram, so just sylw arall fan hyn o dan, mae'na fel miloedd o sylwadau o dan fideo maseri, a un o'n nhw di Instagram is receiving direct, clear user feedback about the same thing, and they're all like, nope. Na beidio. We're really, really listening. La, we're really, really listening. We know you love this. Ond a'ch di weld yr beta version maen nhw wedi pwysio allan i rei pobl sydd wedi cael updates, sydd wedi agor o'i ffôn ar Instagram, a mae'n neud eich union fatha TikTok, mae full screen videos yn syth, a mae pobl jyst mynd, be ddiawd i hwn? Dim hwn di be. Byswn ni eisiau bod ar TikTok, byswn ni ar TikTok. Ti'n meddwl? Ie. Mae literally, ond, yes, wyt ti'n designer i ryw raddau, you know. Fel usability, achos dyn ni'n edrych ar Adam Mosseri ma, is like head of Instagram, is former head of newsfeed and designer. So fel, mae hwn yn, sa ti'n deud bod o'n business yn mynd yn erbyn usability, effectively? Mae'n alienatio dy gynulleidfa sydd yn dod i rwla, diolch much faint oed wyt ti, dwi'n licio newid type o thing. No. Ac mae hein yn trio pwysio newid ar bobl i wneud pethau yn anoddach fatha, dwi'n meddwl bod rhan fwy o bobl dal yn gwybod ti'n sleidio i'r ochr a wedyn ti mewn yn thing creu stories yn lle hitio y bottom stories. Ond dwi'n meddwl cofio lle mae'r stories di mynd o'n os pam mae'n dod i fyny fel full screen, cynnau mae screenshot o flaen fi o'n, ond dwi'n meddwl lle mae hwn, y stories di mynd yn nhw di symud hwnna i rola arall. Ond wedyn pam nath nhw ddod ar marketplace i fewn yn lle'r bwtwm likes. Y bwtwm yna. Likes, yeah. Or notifications, yeah. Oh my god. Just creu app shop os na dyna ti eisiau neud. Mae fel pan wyt ti'n neud darn o gelf, right? A ti'n really licio, gaf fi just... mae just eisiau newid hwnna, a wedyn dwi hwnna ddim quite mynd na i just cario main i newid o, a ti'n endio fyny hefo rhyw fath o surrealist
Gatwn. Yr fersiwn arall ydy'r broblem coed adolyg. Ti'n just yn cario ymlaen rhoi addurniadau arno fo, a cario ymlaen rhoi addurniadau. A ti'n gyd gymaint addurniadau mae'r thing yn dysgu drosodd. Waw. Ond dyna ni ddigwydd de. Mae yna gymaint o bobl wedi gadael Facebook oherwydd... Y busnes ma o fynd... Sorry, yes. Mae'n rhaid fi ddeud cael hwn allan, neu fyddai di anghofio deud o. Ond y busnes ma ti'n colli bobl i TikTok achos dyna be maen nhw isio. Right? Dwi ti ddim yn mynd i gadw nhw wrth wneud app ti yn debycach i TikTok. Ia, fel ti'n dweud. Sorry, carry on. Yes, pam maen nhw'n mynd yn ôl? Pam sy'n nhw'n mynd yn ôl? Os wedi symud i TikTok, os ti'n neud y app di fath o TikTok, dwi'n mynd i fynd yn ôl na di. Mae just fel shit TikTok. Be di'r thing newydd? Os gen ti tea room ar un ochr y stryd a coffee shop ochr arall, a wedyn maen nhw'n gweld, mae'na giw mawr yn y coffee shop, mae rai, dwi'n meddwl dylen ni dechrau gwerthu coffi, a just anghofio ma te, a wedyn mae cynulleidfa te chdi, oedd yn mynd i ddod eich rhywbryd arall, lle mae te, lle mae panad fi? Sandwiches bach, a petit fours, a macarons, a sa ddim lluniau Instagrammable o'r rhain ar rwan, ac oes? Ond dos na nunlla rwan, lle mae ffrindiau a teulu a falle yn gallu mynd i just rhannu lluniau. Wel, WhatsApp groups di hwnna'n de. Dyna di sut da ni di bod yn neud o ran just groups lle ti'n literally'n textio. Mae fel broadcastio i 7 person. Ie, fatha da ni'n neud efo'n gilydd. Wel, ie, di. It's narrowcasting, yes. Ie, dyna di o de. Ond dos na'm wideband allan yn yna, guys. Na. Dwi'n defnyddio app Glass, ond mae hwnnw'n fwy i rhannu lluniau gorach di ffefryn. Professional ti. Ie, dydy o ddim yn rhywbeth mae 9 a taid yn mynd i seinio fyny amdan, oherwydd mae 30 quid y flwyddyn. Ond wirioneddol, dyna sut dyn ni di symud ymlaen yn sicr, a dyn ni'n tri, falle ddim yr esiampl gorau sydd yn tech broadcasters sydd ddim actually yn fel ar y platforms yma. Ond mae o'n pwyntio i tafod arall beth sy'n problem ydy, mae'r grŵps ma ar Discovery mae'r grŵps o fracture mewn i grŵps llai, so ti'n aros ti fewn wedyn i just y grŵp bach ti'n ytrach na creu rhyw fodd o gallu rhannu'r cynnwys yn ehangach, so a beth wedyn ti'n rhaid wedyn yn gallu datblygu dy sgiliau achos gyd ti'n yr gynulleidfa na i gallu fynd allan i, a mae pobl wedyn yn colli'r feedback na a ddim yn gallu symud ymlaen yn ei sgiliau, a mae hyn i gyd really lawr i'r ffaith bod yr platforms wedi penderfynu di anghofio bod mae'r pobl sy'n creu y cynnwys yn bobl a mae gen nhw'n teimladau, mae nhw eisiau gallu defnyddio rhywbeth syml, a hefyd mae nhw wedi creu bywydau, wedi creu bywoliaeth ar gallu rhannu cynnwys y di-draffath efo dylunwyr nhw, a maen nhw'n just o siafftio hynna gyd droso just chyd maen nhw'n meddwl bod nhw'n dallt o well yn lle gryndo i beth gyda gynulleidfa i ddweud. Ti'n cofio dwi'n cofio Bryn, o ti di gwachod y rhaglen dogfen ar Instagram oedd ar BBC iPlayer fi yn i siarad amdan, ac oedden nhw'n deud pethau fel hashtags, pethau fel y gymuned, oedden nhw'n deud that took us by surprise. Dydy'r cwmni ddim wedi rhoi y defnyddwyr ar flaen i design process nhw byth. Oedden ni byth yn meddwl bys influencers yn thing, achos oedden nhw ddim yn gweld o yn yr 2012 Instagram na. Ti'n edrych ar hwnna, mae hwnna'n set-up yn llythrenol i rhannu hefo ffrindiau ti, a wedyn mae influencers yn dod lle wyt ti wedyn yn dilyn bobl dwi ti ddim yn nabod ond dwi ti kind of eisiau bod. A mae hwn di wneud yr un peth eto. Mae hwnna di mynd gymaint o beast iddyn nhw, lle mae nhw wedi cael ei gwthio i adio y shopping tab, y monetization relentless yma, tan bod ti... Mae fel cyfresu teledu a stwff. Mae fel Jump in the Shark, man. Sorry. Doedd o ddim model i gallu ariannu'r platform yn cychwyn. So, beth sydd wedi digwydd wedyn ydy, maen nhw wedi gorfod trio retrofitio'r pricing model ma ar
a roed yr mynediad i busnes yn gallu hysbysebu ar y platform a bach. Dwi'n gwybod retrofitio hwnna i'r platform i trio neud o fod yn werth rhywbeth. Ond yr unig reswm nath nhw brynu Instagram oedd oherwydd y pobl yn rhannu lluniau ar hwnnw yn hytrach na ar Facebook. Mae o'n anhygoel. Na, mae'n... Ond lle dwi wedi gweld tyfiant masif yn ddiweddar efo photography ydy ar Twitter. Mae lot o photographers i weld yn rhannu i lluniau ar hwnnw rwan a ti'n cael full screen preview, ti'n chi zoomio fewn a mae'n aros yn zoomed in yn hytrach na'r Instagram lle mae'n bounsio yn ôl. Ag mae pobl yn gallu cael sgwrs am y lluniau wedyn ag mae'r threads yn gweithio'n dda efo fo. Guys, fel Flickr RIP. Yeah, sorry, John DiMaro. Drop the ball. I know. Could have been something. Da ni mon newydd updateio ein Apple TV box ni. A fyddai'n gweld isio y Flickr app na. Mi oedd yna little Flickr app. Wel, eto, mae hynna'n rhywbeth... So'r Flickr wedi creu rhywbeth, wedi creu cymuned, wedi creu user base ffyddlon dros ben. Ond... Da ni swnio fel Nines at Tides one, guys. Mi ydyn ni ddo. Dwi'n Posh Spice yn 9 rwan. I mean, anyway. So Flickr heb di neud unrhyw beth really i addasu a tyfu a dod yn feature newydd. Wel, dod yn angen features newydd. Be nath nhw'n neud oedd methu allan ar y mobile markets de. Ia, ond so hwnna'n feature newydd. So nhw wedi gallu bod yn Instagram, to? Fysa. A so nhw wedi addasu a di symud efo be oedd yn symud ymlaen, a be oedd yn digwydd. A dyna bys y dadl Instagram? Wel, dyn ni yn addasu, dyn ni yn symud ymlaen. Dydyn nhw ddim ddo. Be di'r dadl fan'na ta? Mae nhw'n copio, ddim yn addasu, mae nhw'n copio be mae TikTok yn neud, trio bod yn TikTok. So wedyn, ti'n wedyn yn trio cymharu USP Instagram a USP TikTok. Dos am gwahaniaeth, mae'r ddau yn union basically trio bod yn union yr un peth. Mae'n trio fforsio yfwr te i fad coffi. Right. So beth sy'n digwydd wedyn ydy... Peidio cael sandwiches a macarons. Ond beth sy'n digwydd wedyn ydy, dos a wedyn ddim rhywbeth positif wedyn a pam ddylai chdi iwsio Instagram versus pam ddylai chdi iwsio TikTok. So dydyn nhw ddim yn roed reswm i bobl dod yn ôl i'r platform. Dyn nhw'n rhoi reswm sydd yn galluogi wedyn i'r platform tyfu yn naturiol blaw am dwy'n yr syniadau a cynnwys oddi ar un platform chyd mae gyn nhw'r pres i gallu neud hynny. Fi'n gwybod bod fi'n neud hyn bob penod. Gai just dod yn un ôl i Reddit? Go on then. Dwi'n mwynhau Reddit ar y funud. Think about it, guys, right? Di Reddit ddim di newid am be? Na. 15 mlynedd. Sam pryn lluniau heblaw amdan dweud bod ti'n postio llun. Sam lluniau yn y comments. Ac os wyt ti'n just yn sticio i'r communities wyt ti eisiau bod yn efo. Ti'n gallu curate your front page. Ti di deall di. Right? A mae na wastad yn pob poll o like the monetization of users. Mae Reddit wastad yn dod yn olaf. Ond fair play yna, does a byth pressure, ti'n gallu prynu Reddit Gold, ti'n gallu neud y stwff na, ond sa byth pressure fel defnyddiwr, fel mae'r ads yn unobtrusive iawn, ti'n mo, fi'n mynd deud bod o ddim yn toxic, don't get me wrong, ond... Dwi erioed i gweld yn byd toxic yn efo, dyna di'r peth. Ti'n curatio dy feed dy hun yn dweud? Ti'n mynd i'r top like hot and right now page o stuff na gweud? No. Ond eto mae hynny'n maen nhw wedi creu be sydd yn maen nhw wedi cyrraedd i best state nhw. Mae'n dweud hwn ydy be da ni eisiau bod. Da ni'n trio bod yn byd arall. We found our thing a da ni gweithio ar hynna. Cymuned motion designers ag y pobl sy'n defnyddio After Effects a Da Vinci. Ti'n ffindio dy tribe yna'n dweud? Maen nhw'n i gyd yn barod i helpu os gen ti gwestiwn a falle. Dyna di'r peth. A mae'n bodro rhywbeth. Ond achos ffurf y thing, mae ffurf y thing ydy, it's maes guys. I mean, it bulletin boards. Well, the dawn of the internet.
A mae dal yna. Ne. Mae Mae hwnna'n... hwnna'n... be maen nhw isio bod, ydy maen nhw wedi creu y space. Ond dyna lle mae Meta a shareholders a Yeah. the relentless march of capital Maen nhw angen monetisio bob dim. Maen nhw angen cael y maximum value. Ti angen profi bod ti'n tyfu. Ac os gai just rhoi... Oh, sorry, hold on. Extinction Rebellion t-shirt fi. Ydy just popio allan fanna. O dan Gucci, Alicia Vikander outfit fi. Dyna ydy fundamental problem economic, idealistic, y developed world mewn dyfynodau. Y relentless growth ma sydd yn lladd ein planed sydd 100% ydy pam bod... Oeddech chi'n gwybod bod cwmnioedd olew yn gwneud £3 billion profit A hwnna popio fyny bob man heddiw do. dydd. Nes i hyd yn oed rhannu hwnna, a dwi ddim yn rhannu stwff. Bob dydd ers hanner can blynedd. A faint mae bilion i di fynd i fyny? Mae o yn ffiaidd, ond dyma ydy be mae Meta... Dyna ydy... Dwi ddim yn gwybod pam bod ni'n surprised. Dyda ni ddim yn surprised. Yeah. Ar y podcast yma, dwi ddim yn surprised. Fydda ne bod y syni bod Facebook yn neud, Meta yn neud hyn. Na, ond bod ni'n rhoi... Da ni'n voluntarily handio'r pŵer ma draw iddyn nhw. Da ni'n handio'r pŵer ma dros ein bywydau. A mae'r bobl mae gyd yn bod yn pissy amdan yr user... Da ni'n newydd siarad yn am hanner awr amdan user interface nhw. I mean, sorry guys. Sorry, skipiwch o. Fuck it, da chi wedi cyrraedd ma bellai, just skipiwch o. Ond da ni yn neud pissy stuff ma, ac onid craidd y thing ma ydy... Dwi'n bwys be mae'n edrych fel. Mae bobl dal yn mynd i fod yn dod nôl iddo fo. Mae bobl dal yn mynd i fod arno fo. Cys mae o'n hardwired fewn i sut wyt ti'n iwsio dy ffôn sydd yn extension o dy fren di erbyn hyn. Ond ma'n edrych i fi fatha fod nhw'n pwysio pobl i ffwr gymaint rwan. Mae yna pobl, unwaith maen nhw'n di pwysio fo rhy bell, mae pobl just yn mynd i stopio defnyddio fo. Teens ydi ond o'n de. Di teens ddim yn mynd i voluntarily rhoi fyny ar ticket nhw i social acceptance, sef bod ar y stuff ma. A obviously TikTok ydi o. Pan, ti'n mo be, un o'r pethau ni di rhoi yn notes ni ar gyfer y newyddion ydi, a dwi'n gwybod mae'n sensationalist, a ba bynnag, ond fel kids bach yn ei blackout challenges a shit fel na. A ti just fel, does dim ffordd bod TikTok ddim yn ymwybodol o hwn a ddim yn complicit yn y stuff yma. Ond does dim byd yn cael ei wneud, achos unwaith eto, dyn ni'n rhoi y pŵer i'r bobl yma dros ein meddyliau ni, a dwi genuinely yn teimlo bod penderfyniadau i fel camu nôl o hwnna yn hollol iach, ond fel teenager ifanc, ti ddim o fewn y power i wneud y penderfyniad yna. Ti ddim yn gallu wneud o. Ie, chos ti a fi, da ni di dewis cyfeirio cam yn ôl o'r bethau yma. I mean, a diolch di i fod yn hollol yna, diolch di effeithio bywyd fi o gwbl. Hashtag lo-fi Bryn. Hashtag lo-fi Bryn. Ond os na VR headset gan Facebook yn y post yn dod yn VR Bryn? Oes, da ni'n sponsored by Meta rwan. Da chi'n cael yr e-bost? Da ni... Anwyl Sioned. Dwi'n trio cael gafel yn y tŷ. Diolch, Mark Zuckerberg. Chys be da ni... So waith ni cario ymlaen mewn i'r un o'r straeon eraill, mae'r ffaith bod y Sorry, mae'r Tony Porter wedi goffod o'r allan achos OMB. Mae'r glass holes yn ôl. Mae'r glass holes yn ôl. Mae'r glass holes yn ôl. So, news. Just to add, i transitionio fewn i hynna, gai just gofyn cwestiwn. Bryn, mae gen ti ti'n uncle i blant. Ynddo. A Sioned yn fam i blant. Os fysa'r plant na'n really fatha mynd, dolyg yma, dwi isio VR headset gen Meta, fyswch chi'n cysidro, iawn, mae pawb arall efo nhw, welly ni gael. Na. Ond, dim ystio unrhyw beth i wneud efo fel specifically Meta. Tas efo'n rhywbeth o dion gallu hwcio fyny i fel... I don't know, Minecraft actually Nintendo, bys o'n i yn trustio Nintendo efo gwyneb plentyn fi bys o'n na, swn
Pam Iest, oes gen ti? O, dyna sy'n dod, de. Dyna sy'n mynd i ddod. Mae'r plant i gyd Cos ti methu gweld be maen nhw'n neud. Dwi'n credu na hwn ydi major thing fi efo VR headsets ydi. O leia pan mae gen i, mae'r kids yn cael mynd ar dyfeisiadau, ond dyn nhw'n ond yn cael mynd arnyn nhw pan maen nhw ar screens massive, a dwi'n gallu gweld exactly be maen nhw'n neud. Maen nhw ar unau ar y teli yn stafell fyw, neu maen nhw ar y screen fan hyn yn y garage. I know, yn stori hir. Yn podcastio ar garage. Ond, ond, os wyt ti mewn VR headset, dys gen i ddim syniad be maen nhw'n neud. A hefyd i ryw radd ydy o peth iach fatha cael hwn i byd bach fel at ydy o'n just rhoi cic allan i drws i'r argefn. Dwi eisiau free range kids a dwi ddim yn gallu lle dwi'n byw a mae hwnna'n mor rist. Plus fel ti'n dweud, ti'n mwyn gwneud dag be maen nhw'n neud yn y thing. So ni fwy hapus o ddim gwybod be maen nhw'n neud os dyn nhw'n literally rhedeg rownd pentre fa. Ie. Ti'n feddwl? Ie, mae'n rhywbeth. Weird ydy, ond... Anyway, dark thoughts, guys. To the other glasses. Dark thoughts. Be tasyn ni'n rhoi spectacles iddyn nhw? Camera. Fel ti'n rhoi pet cam ar dy gath. So, i reid i chi sy'n lle ddim yn cofio, oedd... Blynyddoedd yn ôl, dwi'n 2012? Heady days, guys. Doth Google allan efo Google Glass. A hwn oedd spectol, quote unquote, oedd efo camera. 2012. Oedd efo camera a fatha headset di adeiladu mewn iddo fo. A'r syniad ydy oedd o fatha rhyw heads-up display / camera / eye tracking bo math o bethau. Ac oedd o'na rhyw hwpla mawr, chos nath nhw'n skydivio allan o wyren i Ben y Moscone Centre. Live stream. Oedd y live stream o'r dyfais ma. Cyn GoPros, ie? Cyn GoPros i fewn yn syth i'r Moscone Centre a chi sgwatchad y whole thing. A i ryw radda eitha impressive, ond be ddigwyddodd oedd wedyn. O be chi'n cael wedyn o load o bobl yn mynd o gwmpas efo'r cameras ma ar eu penna nhw. Ac so gych chi andros glamp o spectol o ddim yn prescription efo glamp o camera mawr ar un braich yn pwyntio allan. So y person yn siarad efo chdi oedd y camera'n edrych syth mewn i dy wyneb di. A gafodd y pobl oedd yn gwisgo hein o gwmpas i lle cael ei disgrifio fel glassholes. Sydd yn... Gret. Mae hwnna'n... Portmanteau anhygol. Ti'n gwybod be? Mae hwnna'n haclediad episode title level. Glassholes, absolutely brilliant. So, yn amlwg, na'r Google Glass dim paran hir, chos it's a Google project, drwy beth yn paran hir. Ac oedd pobl di gwario tom ar y bres yn prynu'r things ma, a nath Google just deud, rydyn ni dysgu lot, so dyn ni'n symud ymlaen efo hyn. Smash cut i rwan, mae Google yn dod yn ôl efo Glass 2.0, neu be bynnag mae'n cael alw wan. Ond mae hyn hefyd ar gefn pobl fel Facebook / Meta yn neud deal efo Ray-Bans bod chdi'n gallu cael Facebook Live o the Ray-Bans. Mae gen ti y Snapchat drones, mae gen ti bo math o remote control cameras ac yn hands-free cameras sydd yn mynd i ddod ar gael ac mae'n just yn mynd i bodoli yn y byd. So ti'n mynd i fod i ryw radd mewn sefyllfa lle just bod yn allan yn y byd, mae pob efo camera, dim yn ei dwylo ond ar ei gwynaba nhw yn edrych allan. Dwi jyst yn meddwl am y baby teenager. Yn byd yn breifat. Ond just merched ddo, y thing ma fel allai ddim gadael y tŷ heb edrych yn quote insta ready. Wel, ie. Heb, achos mae yna rwy'n yn mynd i fod yn recordio fi drwy'r amser. A di gyd ti hefyd sefyllfa lle be ydy'r conventions just cyhoeddus ar y peth yma. So, os mae hein yn spectral prescription a ti'n cerdded mewn i stafell newid,
be di'r, dwi'n fod i tynnu'r spectacles ma off, be di'r convention yma. Os ma'n prescription. Exactly. A be ydy'r, It's a Jeff Goldblum situation, guys. Mae'na gola bach ar yr ei Facebook ma. Mae'r gola bach ar yr ei Facebook ma sydd yn dangos bod nhw yn recordio. Oedd eto wedyn... ti just yn cael patch i hwnna. Ti just yn downloadio fel... Ie. Ti'n hacio fo? Ie. 100%. Modio fo. Hawdd. Ti'n mai angen i ti na, be ti'n neud disgwyl tan fod o bloody blue tack, roed o yn yr twll, a dyna ni, job done. Ti'n lliwio fo fewn efo beiro wedyn, a job done. So mae hyn yn dod allan, a eto mae nhw yn... A be oedd y Google sôn amdano ti fod nhw fatha rhyw heads-up display, so ti'n edrych ar sain, a mae o'n rhoi overlay ar dy spectacles yn dangos be mae'r sain yn dweud. Neu ti siarad efo rhywun, a mae'r microphone yn y spectol yn cyfieithu fo mewn i dy iaith di in line, wedyn so ti'n gweld subtitles yn y byd. A eto, dwi'n gweld y defnydd, a pobl sydd allan ddim yn clywed, maen nhw'n gallu gweld subtitles just i cerdded at gwmpas y byd, a mae hynny'n anhygol y syniad, ond mae gen ti ochr arall y geiniog, a beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn pam mae'r TikTok challenges mae gyd yn dod lle mae nhw fatha'r first person nonsense bullshit yn mynd o gwmpas ar thing. Be sy'n digwydd wedyn efo'r sy'n mae Google mynd i dal amdan hyn, mae nhw'n mynd i dal efo hysbysebion, a wedyn ti'n mynd i gael land grab wedyn o pobl yn trio prynu hysbysebion sy'n neud yr AR bullshit ma. Ti'n cael Zuckerberg efo'i meta bullshit, o ti'n cael mae Apple apparently'n meddwl amdan y VR headset ag metaverse nonsense, a mae hyn i gyd wedyn, a mae beth da ni'n gweld wwan efo TikTok a Instagram just yn mynd i fynd y waith. Ydyn ni just a podcast o fel everything sucks, sorry guys, it was better in the olden time. Da ni trio cael y negativity mae gyd allan cyn mwyn i ni gallu siarad amdan dy hoff ffilm di, Sianed. Guys, allai ddim hyd yn oed. Gadwch i ni, yes, sorry, ti ddim di do fewn ar hon, efo? Fatha, dwi wedi bod yn chwarae lot yn ddiweddar efo'r fatha nhw photogrammetry. Lle ti'n tynnu... Wel, dyna enw wank. Ynde? Triwch fi. So, ti'n tynnu lot o lyniau o rhywbeth, ti'n mynd rownd yr object yma neu darn o lle bynnag wyt ti, ac wedyn mae o'n 3D ar dy ffôn di, so ti'n gallu reidio fatha AR, so nes i ddrysu y plant diwrnod y blaen, lle oedd gen i pentwr y lyfrau ar llawr, a nes i tynnu lluniau yn efo, wneud 3D scan ohono fo, a wedyn nes i pleisio fo wrth ymyl yr stack o lyfrau oedd ar llawr, a wedyn nes i gofyn, edrych ar hwn, edrych ar y llun, ti'n licio y 2 pentwr o llyfrau, a wedyn tynnu'r camera o hwnna, a wedyn nath nhw fel, Mond un pentwr sy'n be? Ac oedden nhw'n just fatha, a oherwydd oedden nhw'n gwybod be o'n i'n neud, oedden nhw'n just fatha, oh my god, be? Sut? Pam? What? Iestyn yn magician. Fake news i blant i hun. Sut maen nhw fod yn tyfu fyny mewn byd lle dyna ydi ffeithiau? Dyna beth mae bobl yn neud efo ffeithiau. Sorry, Est, carry on. Ond da ni di defnyddio hwnna ar gyfer DNL Oli, ar gyfer y special dolyg, dwi wedi sganio'r prif gymeriadau i gyd mewn 3D, a da ni wedi rhaid nhw mewn 3D i fewn yn yr environment, a falle, so mae'r camera'n gallu symud o gwmpas mwy. Hwna mor cool. So, pan maen nhw'n static, mae'r camera'n gallu symud rond. Hwna mor cool. Ond, be mae pobl eraill yn gallu defnyddio fo i, wrth gwrs, ydy y pethau augmented reality ti'n gweld y demos gyn Google ac Apple o fod yn y dosbarth, fod gen ti'r athro yn deud wrth pawb codi iPads nhw fyny a gweld yr peth dwi wedi reid yn ganol y dosbarth. Ond, so fi drai weld y ddefnydd yna ohono fo, os ti efo spectacles, fod ti'n gweld
scans ma, yr 3D objects. Ie, so fatha mynd ar tŵr o yr Leaning Tower of Pisa o dy ddosbarth yn ysgwrs yr hyw fath o beth. Ie, ond mae'r modd ma o gallu neud 3D scans dy hun o just y ffôn yn galluogi chdi neud gymaint mwy efo fo wedyn fewn just o ran neud ffilms a falle. Dwi'n lyfio hyn. Dwi'n lyfio bod ni'n mynd o kind of, oh god, dystopian tech disaster actually, allai i neud VFX house yn llofft fi. Ond hyn ydy'r gaddwr technoleg da. Mae o'n ar un llaw, mae o'n anhygol o wyrth sydd gallu neud y byd o well. Dyna pan bod ni'n neud y sioe. Ac ar y llaw arall, yr yin a'r yang y ddau ochr o'r geiniog da ni dod ar positif roedd i chi weithiau. Dyna pam dwi'n trio edrych ar yr ochr positif o'r stwff TikTok hefyd, ond di'r plant ddim really sgynnon nhw'n diddordeb yn yr stwff challenges a pethau fel na. Mae fwy amdan pethau clefar ar TikTok yn hytrach na. Mae'r creadigrwydd yn stunning. Mae'n hollol gobsmacking. Dwi hefo ti ar hwnna, Iest. So dyna lle dwi'n meddwl mae VR yn rhywbeth sy'n definitely yn cloi pobl i ffwrdd o fewn yr amgylchedd maen nhw yn efo ar y pryd. Ond mae AR yn gallu fod yn rhywbeth ti'n gallu interactio efo mwy o bobl sydd o gwmpas chdi os mae pawb yn gweld yr un peth yr un pryd. Mae hwnna'n troi fewn i your metaverse wedyn, Iest. Mae hwnna'n whole other. Ie, ond y situation mewn dosbarth dwi'n sôn amdan, lle maen nhw'n cael ei dysgu. Just mewn, ie. Lle mae molecule yn cael ei wahanu, ac mae pawb yn gallu gweld i mewn iddo. A mae'n cadw diddordeb y student yn hirach na fysa fo. Iron Man 2, lle mae llenwi'r thing efo'r atom newydd o'n wedi... Exploded diagrams, boys. Cari hynna. So mae diddordeb nhw yn be maen nhw'n edrych ar yn hytrach na... Mae'n gyd oed lawr i defnydd technoleg da. So, it can be used for good and for evil. Ar un peth a bob dim. Ti'n gwybod beth? The Jeff Goldblum law. Mae eisiau galw hwnna, like, the Goldblum law. Yeah. Achos mae gen ti Moore's law amdan Nazis. Nage, chi'n di hwnna. Amdan tech. Computing power. Computing, Pwy yn offer hyn am Nazi? Godwin's law. Dwi eisiau gwybod beth di'r law. Godwin's law. Come on, Bryn. Hold on. Bryn di'r fucking lawyer. Go. So, yr observation ydy bod mae... Os ti'n gweld Nazi, mae'n un arall gyda'r o'n gornal. Hang on, dwi'n gael yn y wrong. Ti'n gweld Nazi, mae mewn Guy Ritchie ffilm da ni newydd watch. Mae rhywbeth ynglyn na, mae fel Reddit threads, mae'r hered yma discussion yn mynd ymlaen, mae'r posibilrwydd bod rhywun yn mynd i inferio the Nazis yn dod yn exponentially amlach. Is certain that as an online discussion grows longer, the probability of a comparison to Nazis or Adolf Hitler approaches. Yeah, so ti'n mwy debygol o clywed amdan Hitler y hir a byd mae'r debate yn mynd ymlaen. So, Be di'r un arall sydd ar yr internet? Rule 69 neu rhywbeth. Dim dyna lle oedd Anakin Skywalker di lladd yr younglings i gyd? Na, so hwnna oedd yr... Route 66 di hwnna. If it exists, there's porn of it. Okay, cool. Yeah. Mae'n gwybod am. Hwnna di'r un arall. If it exists, Goldblum's law ydi. Fi ddim yn gwybod... Bryn, mae rhaid i ti codify efo mewn rhyw fath o iaith... I'll get on it. Diolch am hynna. Newyddion. It's kind of fydd ni'n neud ar y podcast ma, ond mwy ers y pandemic, ar ein post... I say post-pandemic. Ein post-lockdown life ni rwan ydi... Da ni'n gwachio ffilms. Ers 2 flynedd, da ni wedi mynd trwy ffilms... ffilm di ddim oedd ond dydy di ddim hyd yn oed yn derm digon cry i rhai am nhw. Diffinio be oedd ffilm di ddim yn feddwl, really, na ddo. Does dim artistic merit yn perthyn iddo fo. Ond eto, I disagree considerably. Yr quest oedd, dyna oedd y cwestiwn, de. Yn mynd i fewn i'r ffilm, hwnna oedd y cwestiwn. Question mark?
So rwan, fi yna lot o drafod wedi bod. Da ni yn poeni am iechyd meddwl Bryn yn fwy na neb. Really. O feddwl bod o rwan wedi dod yn ôl i fyd mild alcoholic content. Oedden ni fel, okay, da ni really angen edrych ar ôl Bryn. Basically, dwi dod yn ôl i yfad ar ôl gwylio'r ffilms mae gyd. Ar ôl gwylio Diana the Musical. Wel, ac i Wild Mountain Time a Jumper. Ti'n gorau bod off the dits i watch it. I want to be a butterfly. Na. O ia, a honeybee. A honeybee. A honeybee. Da ni fel yn ffilm arall, mae'n rhaid. And I'm a swan. So, da ni wedi dweud, tro ma, da ni rwan yn mynd i alternatio. Wel, ie. Rhwng ffilm hynod wael. Dwi'n cedi'n y Mobius dwi'n mynd i ddeud dylen ni watch it tro nes. Oh, yes, yeah, no. Seriously, ti'n gwybod sut dwi'n teimlo am Jared Leto? Jared fucking Leto. Ti'n gwybod sut dwi'n teimlo am Jared Leto? Jared fucking Leto. Ond mis yma, da ni wedi... Dwi ddim yn cofio sut nathon ni gyrraedd The Man from U.N.C.L.E. O, mae di bod ar y rester. Mae di bod ar y rester. A dwi wedi bod yn boycott i fe, achos dwi'n dweud, di hwn ddim actually ffilm di ddim. Mae hwn yn happy place. Hefyd, dwi'n meddwl, oedden ni di ystyried wneud o ar un tro, ond ddaru rhywbeth allan am bod Armie Hammer yn terrifying domestic abuse yn rhywbeth sex pest. Falle dylen ni edrych hwnna fyny cyn i ni ddechrau recordio efo caveat, massive caveat. Mae fel gwachod like Johnny Depp ffilm neu rhywbeth, ti'n kind of fel hei, ond The Man from U.N.C.L.E. right, guys, a Guy Ritchie classic. It's a guy, dwi di deud dyma'r ffilm gorau mae Guy Ritchie wedi wneud. Controversial opinion? Dewch hefo fi ar hon, okay? Na i weld chi ochr arall y trailer sblendigedig yma. Jazz flute. You told me this was going to be a simple extraction. They were waiting for me. What was waiting for me was barely human. It tore the back off my car. Grow a spine, Solo. This is the most dangerous time in our history. We recently discovered an international criminal organization with an atom bomb. We have no choice but to work together on this. Teaming up with Russia. That doesn't sound very friendly. We'll leave you two to get acquainted. I'll let you tag along, but it's in and out, no mess, and we both forget about in the morning. This is not the Russian way. You ought to investigate Victoria Vinciguerra. They will send an army to stop us. We must give them an appropriate welcome. It's better for the mission that we get to know each other a little bit more intimately. What does that mean? It means I like my woman strong. Who you want to wrestle? I did not say that. Hold on, cowboy! For a special agent, you're not having a very special day, are you? So sorry, I can't stay to finish you off myself. Your tracker's not sending a signal. Do you want to check it? Be my guest. What are you doing down there? Trying not to get lost. I'll turn it on now. Let's finish this. Things could get a little messy. Absolutely hate working with you, Pearl. You're a terrible spy, cowboy. Oh, and you have a new code name. Code name? Uncle. Oh, sorry, o'n i just yn ymarfer jazz flute fi fanna. Hi guys, croeso i'r after party ffilm di ddim, ond ddim really ffilm di ddim, y ffilm Pam Ddim. That's right. Mis yma, da ni'n neud The Man from U.N.C.L.E. Low-key, comfort film gen i. 2015 gan Guy Ritchie. Guy Ritchie! I mean,
Dwi'n mynd i ddeud o. Dwi dal yn credu mae'r peth gorau mae Guy Ritchie di wneud ydi o. But that's just me. Screenplay gan Guy Ritchie a Lionel Wigram. Wigram, ie. Ac oedd o partly di gweithio o Guy Ritchie ar y ffilms Sherlock Holmes. Ac hefyd y partly oedd Lionel hefyd yn gynhyrchydd ar y ffilms Harry Potter. Right, mae hwnna'n swnio. So mae hein yn Saesnig iawn. Fydd hwnna'n chwarae fyr. So, y ffilm yma, right? Dyn ni'n mynd i ddeud, right up top, okay, just bod pawb yn gwybod, dydyn ni ddim yn condonio unrhyw beth yn neud efo Armie Hammer, okay? Dwi'n gwybod sy'n byd, mae'n trellandus, dim byd wedi mynd i'r cwrt, ond low-key, da ni'n credu da ni'n credu merched ar y podcast yma, a mae'n taro fi fel bod Armie Hammer yn not good, very bad, nasty, not nice person. Ond wedi deud hynna, os dwi'n gallu separatio Ilya Kuryakin rhag Armie Hammer, a defnyddio'r ffilm yma fel campwaith creadigol ag ydio, edrychwch arno fi, dwi'n neud hand motions campwaith creadigol. Mae peth sydd wedi hefyd oedd yr ffon efo'r llunyn efo ribban efo. Mae o fel bobl yn neud dramatic interpretive dance gymnastics, okay? Y ffilm yma, guys, dwi'n ddiolchgar iawn i chi am wylio'r ffilm yma hefo fi. Cys mae'n troi allan, nad oedden ni wedi gwylio hwn hefo fy ngŵr. Dwi'n cofio wan pam nath ni ddewis hwn. Nes i brynu fo, oedd ar sale, doedd. A nes i ddeitha chi. Am fod... Do, oedd. Oherwydd yna lot gymaint o special features. Wrth gwrs ti'n gweld y special features ar YouTube, ond ddim mewn 4K. Dwi heb wylio'r special features, a bysa gwachod yr art department. Dwi just eisiau gweld yr art department. Dwi ddim eisiau gweld interviews efo Armie Hammer. So ni'n gwachod, beth ti'n galw fo, Henry Cavill yn bildio PC yn y siwt yna. Unrhyw bryd o'r dydd neu nos. Okay. The Man from U.N.C.L.E. Yes. Bryn. So... Oedd hwn yn pam ddim, neu di ddim, right o'r top? So, y thing na straicio fi amdan hwn, oce? A dwi eisiau chi dychmygu... Oedd, oedd wedi gweld o blaen. Dwi eisiau chi dychmygu... O ti wedi est? On. O ti... Oce, just check it. Swopio allan Henry Cavill am Robert Downey Jr. Swopio allan yr boi Hammer am Jude Law. Right. Setia y stori ma yn yr 1800s. A mae hwn basically Sherlock Holmes 3. Right. Mi'n mynd i stopio ti fanna. Bryn. Dwi'n anghytuno. I do not agree with your comments. Achos dydw i ddim yn gwachod y ffilm ma am unrhyw fath o plot. Dydw i ddim yn gwachod y ffilm ma am unrhyw fath o satisfying. Does am lot o plot yna, Sionet. Mae yna nuclear warheads and shit. Be fysa Sherlock Holmes? Oh no, there's an incendiary picture of the Queen's uncle going to get out. Mae'n wahanol iawn o Sherlock i hwn i fi. Mae gen ti'r un fatha thematic, mae gen ti'r un fatha'r themes o fatha y ddain nhw'n tîmio fyny. Mae un yn fatha physical, mae llall yn reit fatha sort of cerebral. Mae gen ti fatha, mae'n stylish dros ben, mae nhw'n really glyfar ac yn highly skilled. Mae nhw'n mynd o un lle i llall ac yn solfio problema. Ond oes yna scene lle mae nhw mewn boutique a mae Alicia Vikander yn cael gwisgo... Gadewch i fi just cael erthygl fyny o Vogue magazine, right? Chos mae hyn yn part o sydd hefyd yn fatha switcho fatha thematic problem y ffilm, lle mae'n symud o fod yn comedy, fatha straight up comedy beats i fatha just fatha super serious fatha mae'n un sy'n lle maen nhw'n trio penderfynu be i wneud efo'r Nazi torturer yma. A maen nhw'n just... Really funny.
Mae nhw'n just yn eista, mae nhw'n siarad efo gilydd yn dweud, be da ni'n mynd i wneud? Ar un llaw, mae hyn yn mynd i ddigwydd, llaw arall, mae thing arall yn mynd i ddigwydd. Dwi wedi gweld reviewers eraill yn dweud hefyd fod yr vibe o'r ffilm lle, is it a comedy, is it a serious, ond tra o'n i'n gwylio fo tro dwytha, o'n i just gweld o fatha happy fun times. Diolch much be. Oh my god, yeah. Ond ti'n gweld... Oh my god, yeah. Ti di cyfeirio so mae'r action sequence mowr lle mae nhw'n trio dianc o'r factory ma. Mae nhw ar y môr. Mae nhw fatha... Mae Cwriacin yn pilotio'r y llong ma. Mae nhw'n trapped o fewn yr bae ma. Mae Cavill yn disgyn allan o'r gwch. Mae'n cleimio fyny. Cleimio fewn i... y fan ma. A ffeindio'r packed lunch ma. Mae'n just yn eista fanna bita'r packed lunch. Lyfio'r bit na. Makes the movie. Ond y peth ydi... Ti hefo fi est? Ando. Ond just... Just yn teimlo dda pica un o'n nhw. Pica un. Dwi'n yn gweld lle mae'r disjointedness... Dwi ddim yn gweld lle mae'r y darn y ffilm wahanol ma yn lle oedden ni'n watchad Thor, Love and Thunder, lle oedd do'n i'n mynd i ddweud Pierce Brosnan, ond na ddim. Dyna fo. Chris Hemsworth? Christian Bale mewn ffilm hollol wahanol i bawb arall. So, oedd mor disjointed oedd o'n mewn ffilm mor wahanol. Yn hwn, o'n i'n teimlo fatha fod o'n un coherent peth, ond gai ddweud, ar first watch, nes struggle, oedd hyn te blwyddyn yn ôl, be bynnag, a dwi'n cofio oedd o'n i siarad amdano fo, a nes i rei 5 allan o 10 iddo fo ar Letterboxd. Yn y watch, diweddar ma, lle o'n i mewn mwy o happy-go-lucky vibe yn fy mhen, a nes i just reid ymlaen, a gyda fi Gentleman Jack yn fy llaw, ac oedd e dda, mae hwn yn berffaith i rwan, a nes i 7 allan o 10 iddo fo. Mae bob dim, mae'r sets, mae'r dillad, oh my god. Mae'r hyn oed yr actio, yna fo i fi yn neud bob dim mae o'i fod i wneud. A wedyn nes i watchad y special features lle oedd Guy Ritchie yn dweud, doedden ni'n mynd am accuracy efo pa watch oedd fod i fod yn pa gyfnod a pa dillledyn. Oedd efo fantasy film. Oedd o'n creu fantasy world iddo fo cael creu stori. Cool 1960s. A dwi'n dalt hynny, ond... Mae gyd ti oedd yn teimlo'n disjointed i fi mewn llefydd lle gyd ti fatha'r elfenna ma oedd yn cael chwarae fel comedy bits. Alli di roed hwnna lawr i style Guy Ritchie ei hun? Dwi'n teimlo. Achos ti'n gwachod Lockstock, ti'n gwachod Snatch, ti'n gwachod y Sherlocks. Mae na real cyfuniad o shit tywyll horrible. I'm going to feed you to the pigs kind of stuff. Ond hefyd, do you like dags? Periwinkle blue kind of thing. Matt, do you want a caravan? Do you want a caravan? Math o beth. A dwi'n teimlo na dyna di style Guy Ritchie ac yn dilyn hynna na hwn ydi fel yn fy marn i. O gyd ti reit dechrau lle oedd y T-1000 yn redag ar ôl y car. Superb. Ac oedd... Army Hammer? Sorry. Ilya Kuryakin. O hyn ymlaen fi'n mynd i just galw fo'n Ilya Kuryakin. Dwi'n sy'n galw fo'n T-1000. Yn redag ar ôl y car ma lle oedd gyd ti Diet James Bond. Come on. Dydy Henry Cavill yn no Diet James Bond. Mae o'n amazing. Not problematic, diolch beth. A mae o'n redag ar ôl y car, a mae o'n fatha'r T-1000, mae'n gafal yn cefn y car, a wedyn mae o'n fatha Inspector Clouseauio ar hyd... Mae draed o jyst y llithra ar hyd yr... Dyna beth sy'n ffynnu, cos mae Napoleon Solo, mae Henry Cavill yn y shot yna yn reference ridiculousness, cos mae o'n deud, so mae nhw'n trio torri Gabi, sef y mechanic yma, mae hi'n really cool. A digwydd bod, mae dad hi yn NASA nuclear scientist, be bydden nhw'n gael Hitler's favourite rocket scientist. A mae hyn yn fel, cool, be di'r dyddiau, be di'r flwyddyn ar cychwyn y ffilm? Rhywbeth yn y 60s. So mae nhw'n trio
mynd dros Berlin Wall yn y 60s. Mae hi yn East Berlin. Mae nhw eisiau cael hi allan i'r gorllewin. A mae yna ffantastig sequence. Mae'r whole encompassed sequence o cael Gabi allan yn spectacular, yn fy marn i, o just enclosed set-up, mae'r graphics infodump ar y cychwyn yn beautiful. Mae'r whole thing mae gen i whole tudalen o nodiadau ar ar y subtitles ar hwn. But we'll get back to those. Nes ti watch efo subtitles? Na, ti di gweld y burnt-in subtitles ysgennyn nhw? Ie. Mae hwn yn problem stylized subtitles. Os ti'n gwachod o'r Netflix neu rhywbeth, dydy'r burnt-in subtitles, maen nhw gyd yn dod fyny mewn typeface neu mewn font. Mae o very kind of 60s-y, 70s-y. Kind of, info a mae'r e-stately yn maen nhw fel comic mewn comic wyt ti'n emphasisio rhai geiriau maen nhw dod allan yn fawr a stuff brilliant, bloody lyfio hwnna, very well designed, ond maen nhw'n referensio yn y ffaith mae Napoleon Solo yn referensio mae'r Russian guy ma yn ridiculous ac oedden nhw fel, why aren't you shooting him? Ac oedd o just fel it doesn't seem sportsman-like kind of thing. He's doing really well. Right thing to do. O'n i mewn i'r ffilm erbyn y pwynt yna, ac o'n i'n cofio bron dim o'r ffilm. Oh, good. A wedyn, pam o'n i'n meddwl fatha, ffocin seithio fo, am fod, oedd o just yna, a wedyn nath Alicia deud fatha, why don't you just shoot him? Just like, well, it just doesn't seem like the right thing. Dwi'n meddwl, am fod, I can see he's like me, but I have respect. Mae gen ti fatha'r... Mae'n eto elfenna comical yna. Mae'n torri'r tension o'r golygfa sydd yn gret yn union fel... Mae'n neud o'n enjoyable yn hytrach na fel spy thriller. Right, exactly. Ond ti'n enjoyable? Do. I mean, swn i'n rhaid o'n yn yr sort of... Sa ti'n mynd prynu'r Blu-ray fel mae Wel, dwi wedi prynu'r iTunes. Sorry. Mae Bryn wedi prynu teli. Faint oedd o? Yes. $3.50, Ti a be dales i am second-hand Blu-ray. Ond mae Bryn actually wedi cael teli. Mae gan Bryn teli rwan. Doedd gan Bryn ddim teli am cwpl o fynyddoedd. Dys ni'n mynd i hynna. Ond... Oedd yn edrych yn dda'r teli ti ddo. Oedd edrych yn gret, oedd. Oh my god. Filmmaker mode, oedd edrych yn gret. Filmmaker mode? Dim o'r motion smoothing shite ma. Yeah. Black, contrast. A wedyn, mae gyd ti... Mae o'n stwff... So Man from Uncle yn gyfres y reiddiol oedd o fatha cheap James Bond yn ceiniad ar gyfer teli, a ti'n teimlo rhyw radd bod nhw wedi cymeryd stori teli a di estyn am hwn i... A hwn ydi prequel nhw, ia. Am fod dwi'n cymryd na Man from Uncle ar TV oedden nhw efo'i gilydd o'r cychwyn. A oedd Hugh Grant yn mynd o'n nhw rownd yn... So hwn ydi fatha the origin story. Yeah, exactly. So hwn really rhyw radd i fod i setio fyny fatha cymaint o sequel bait i beth o dyna beth dwi wedi weld ar yr internet ers i fi watcha the film a dechrau edrych fewn iddo fo, mae yna gymaint o bobl ar yr internet isio sequel. Mae pobl allan yna'n caru'r ffilm ma. Be sydd yn... Be sy'n digwydd hefyd, mae'r trope dwi'n really lyfio yn ffilms fel ma, lle mae hwn, fatha, mae gen ti briefing lle mae'r T-1000 yn cael yr backstory ar Napoleon Solo. Ac mae pob yn gwybod, the most prolific spy, a mae os fod i'r prolific spy, a mwyn efo ei lun o, diolch ddim yn spy da iawn. So, ma nhw wedi cael Gabi, Alicia Vikander, sydd unwaith eto, gallen ni wylio hi yn darllen o Trydydd. Gallen ni wylio hi just yn ffixio ceir am fus. I love it. A hi wedi dod allan, mae di escapio, fantastic escape, mae fel fucking Zipworld y blaena yna, mae o'n brilliant. Just cerwch, hyd yn oed os ydych chi ddim yn gwachod y ffilm ma ar ôl i ni ddeud bod o'n really dda. Sorry, 66% o'r haglediad yn dweud bod o'n really dda. Hey! Okay. Cerwch chi watched yr opening sequence ar YouTube.
Just, pidwch yn cofyn am i ham ydi o. Ilya Kuryakin ydi o. Oh, mae o'n spectacular. A maen nhw wedi cael hi allan. A wedyn, maen nhw'n goffod cael hi, mae'n cael mynd... I'm going to take you. You'll be eating lunch in a fancy restaurant. Yeah, okay. A chic West Berlin hotel. Yes. A wedyn maen nhw'n mynd i fel safe house flat Napoleon Solo. A wedyn da ni cael un o fo hoff shots yn y ffilm cyfan. Napoleon Solo mewn 3-piece suit ond gyda ffedog. Mae'n gwisgo ffedog. A dyna di'r tôn, Bryn. Mae o'n gwisgo'r suit. Mae o'n a beautiful flat bach yma. Hefo art direction. Ag os hwnna fysa yr tôn sy'n wedi mynd amdan, a sa hwnna wedi bod yn tôn cyson trwy'r whole thing, fysa ni wedi rhoi sgorio fan uwch. Ond mae'n just gyd ti fatha'r cuts o'r bits really trwm cry ma i lawr a mae'n elfen eraill ddown ni nes ymlaen. Ond it's dyna bywyd, Bryn. Ond it's dyna sut mae bywyd. Gai just sôn am y car chase yma chi cyn. Ie. Lle oedd yr techneg oedd wedi defnyddio. Oh my god. Techneg oedd wedi defnyddio o'r wide shot a wedyn zoomio fewn i'r close-ups. Oedd o fatha, yes! Beautiful. Mae hwn yn awesome. Shaky, ti'n fel shaky, like 60 zooms, lle ti fel, Mae'na shots tebyg, a dwi wedi dysgu sut maen nhw wedi neud o wan, yn fatha 300. Ie. A dyn os o gyd ti, so partly oedd wedi sitio. Mae gen ti 3 camera di sitio. Mae gen ti 3 camera di setio ar gwahanol focal lengths. Ie. A so maen nhw gyd yn recordio ar yr un pryd. A dyn yn yr editing be, maen nhw just yn catio un i'r llall. A achos maen nhw gyd yn recordio ar un peth, gen ti transition smooth trwyddo fo. So ti'n gallu... Prifysgol Bangor nath ni'n neud o. Oh my god. Dwi'n lyfio'r chat, see? Dyma di math o chat ti ddim yn cael efo Diana the Musical. So, da ni o'n 10 munud fwy. So mae yes, ydi siarad am y car chase. Yda ni di cyfro just faint o opening Cerwch chi wylio fo. Please, just gotchwch yr opening. Mae o'n cyn werth o i gyd. Mae'r ffilm yma i gyd werth o, right? Os oes gennych chi unrhyw ddiddordeb mewn shit sy'n edrych yn dda? Un o'r pethau nes i enjoyo oedd boss Solo. Jared Harris. Terrifying Jared Harris. O beth dwi'n lyfio ti fatha, so gen ti 2 actor Brydeinig yn neud acenion Americanaidd. O'n i'n gwybod bod Jared Harris yn Saes? Ydy, Gwyddel? Na, Saes tio. I did not know that. Yeah. Pwy arall oedd yn Saesneg yn y ffilm ac oedd o'n i'n gwybod tan y reit yn ddiweddar oedd ti'n pan mae o'n cael mae T-1000 yn cael debriefing ar ar Napoleon Solo. Ie. Arna fo, y boi sy'n cael y llun ben i lawr yn Ti'n gwybod pwy dia? David Beckham. David fucking Beckham dia? Really? Ia! Wow. O'n i'n trio pwyntio fo allan i Aled, o'n i'n meddwl, dwi'n misio spoilio'r ffilm iddo fo. A David Beckham efo'i Russian perffaith o. Sorry, sgwrs, gomrad. Fair play. Nes i'n spotio David Beckham o'r big buddies efo bod i Guy Ritchie, dydy o. Fair play. Reit, erthigol ar Architectural Digest, fan hyn, guys. Architectural Digest. Tour the stylish 60s sets of The Man from U.N.C.L.E. Just i chi gwybod, Go behind the scenes of the new... hanner awr mewn i'r trafod. Fi mor sorry. Come on. So, mae hwn jyst yn lluniau flat Napoleon Solo, beautiful, multicoloured, papur wal sy'n edrych fel Council House dal. So ti'n cael hein yn Council House ys Caernarfon, dim problem. Solo Ho's West Building apartment is a colourful contrast to the dark interiors in the east. Mae'r toilets gwyrdd lle maen nhw'n cael fight. Cool Victorian urinals ma, yn y gwyrdd stunning ma, spectacular. Hotel pan maen nhw'n yr Eidal, y Grand, bedio. Hotel Plaza is very Bryn. Unwaith eto bach o thema Eidalaidd. A wedi gyd ti'r plastai ma lle maen nhw'n mynd i palesi ma, maen nhw'n edrych yn anhygol.
Mae yr modernist spectacular layer lle mae yr Vinci Guerra family yn byw. Mae hwnna fel... Mae hwnna'n well. Mae hwnna'n edrych yn well na Bond films. I fi, mae hwnna'n edrych yn well na Bond films. Yn sicr. Spectacular lle arall sgennyn ni okay. Nes I hyd yn oed mynd yn excited am yr helicopter, y bubble helicopter hefo gwydr turquoise yna fo. Yr peth efo ti'n mynd yn ôl I y Bonds greiddiol y Sean Connery a heidi'r stwff iconic Bond ydy yr fatha'r siwtiau'r 60s y ceir yr hotels a bach mae'n gyd yn mae'na fatha quality iddo fo versus tactile lle mae'r stwff mwy diweddar dyn nhw'n really yn yr un sort of a sa ddim CG backgrounds I fi mae hwnna'n masif os oes y Bond films yn mynd yn nôl I wneud oh my god sa Bond prequels dyna'r unig lle gallen nhw fynd rwan dwi'n teimlo ti'n feddwl ail gychwyn really ti'n gorau oh my god the man from Uncle Bond was that amazing okay yeah 100% right so mae gennau erthygl arall o hero and villain style sef basically yr outfits outfits yr art direction right allai rhannu hein efo ti Countess yn anhygol oh my god Elizabeth Debicki right hwn oedd y peth cyntaf weles I hi yn efo cyn fel beth ti'n gael the Night Watchman y nonsense na mae hi hi yn they're going to kill the whole world and my son yn Tenet right I'm seen it yet ti ddim okay just a tab oedd hwnna ar offer am $3.99 nes i'n bodran oh my god sa fod I chwalu dy ben bach di y tabad lle oedd hi'n fatha di drygio Solo ac yn fatha just fatha like climbio'r ben y sofa fatha mae hi'n drygio Napoleon Solo unwaith eto tôn y ffilm right so mae Napoleon Solo fel there's something in this drink a wedyn mae just yn cael chats amdan evil plot hi tra bod o'n rhoi pile bach o cushions ar y llawr ar y sofa what are you doing this has happened to me before I did fall and bump my head the last time someone gorwedd ar y sofa eto'r tôn os wedi cadw'r tôn yna eto oedd o'n funny oedd genuinely funny na pan bod o'n comfort watch cos ti'n fel mae hwn yn ridiculous ond mae gen ti eto fatha mae o just bits o'n efo fatha dos allai'n deall pan ti di condition neu bod ti fel mae'n ddisgwyliadau well this is a Cold War spy thriller this is what it does mae fel pan nethon ni watch Black Hat neu rhywbeth ti fel this is what it does ti fel dwi'n lyfio hwn mae o yn mae'na silliness ond mae'n silliness sy'n cymryd I hunan yn eitha serious o'n i'n gwylio fo fwy fatha Paddington na 100% ti'n cofio'r thing mae Paddington lle Paddington ydi sut mae Saeson yn gweld I hunan a Mary Poppins Returns ydi sut mae Americans yn gweld Saeson so mae Man from Uncle yn 100% like fantasy o well this is what Britain used to be achos mae Hugh Grant yn troi fyny yn y diwedd fel secret diolch yn troi fyny yn y diwedd da ni weld da ni clywed o tro cyntaf yn y hotel mae o'n troi fyny yn parti'r Vinci Guerras sef y bad guys a wedyn mae'n troi fyny eto wedyn a wedyn mae'n troi fyny ond mae o fel yr epitome o drych a Saeson dyn ni a just be a cool smart dyn ni'n gallu bod wan te, gai just pwyntio allan hwn oedd cychwyn y Hugh Granterson sons hwn oedd lle o ti di dechrau gweld Hugh Grant eto mynd aha dyma lle mae career o'n mynd I fynd wan ond oedd hwn fel tyma be 7 mlynedd yn ôl neu be bynnag oedd ar 2015 dwi'n gwybod da ni'n di bod neud y plot dwi'n really awgrymu cymwch y deal ffindiwch y Blu-ray ar YouTube gyna I cwestiwn eBay sorry so mae'na ddau tamad lle maen nhw'n neud fatha flashback bit ar the man Man from Uncle so mae gen ti fatha mae hi yn troi ar T-1000 a Superman falle dwi'n mynd I wneud mwy'r plot cos mae hwn yn mynd I fod yn confusing yn dydio okay fine so
mae Alicia Vikander, mae dad hi yn nuclear scientist. Yr unig ffordd maen nhw'n gallu ffindio lle mae'r nuclear scientist ma di mynd. Mae o di diflannu. Mae nhw rwan eisiau hi, Gabi, fynd at uncle hi, sef Uncle Rudy, sydd hefyd troi allan i fod yn ex-Nazi torturer. Bydio ddim really yn ex-Nazi. He's still 100% fascist. Da iawn Uncle Rudy. Sydd wedi hangio rownd hefo'r Vinci Guerra family yma. Italian fascists sydd eisiau... Na helpu y Nazis croesi ar draws i Argentina efo'i air. Love it. Good people. A wedyn, un o'r Vinci Guerras ydi Vittoria Vinci Guerra, sef Elizabeth Debicki, a mae hi'n Saesnes sydd wedi prodi mewn o'r teulu, ond mae troi allan, mae hi'n Lady Macbeth o hi, a mae hi'n awesome. Super extra bad guy. Proper evil villain. Best Bond villain that never was. Excellent. Bloody... oh my god. Unwaith eto, da ni'n wedi cyrraedd y dillad eto, but we'll get there. So mae nhw... yn iwsio Gabi so mae'r CIA a'r KGB eisiau stopio'r Vinci Guerra fascists ma gael nuclear bomb achos maen nhw eisiau iwsio nuclear bomb i cymryd drosodd y byd. Okay, great, na fo, just good thing. So mae'r KGB a'r CIA yn dod at ei gilydd. Mae Napoleon Solo yn CIA agent, ond dim ond achos bod o actually yn art thief yn ystod yr ail rhyfel byd ac eithaf i ddal, a wedyn yn lle mynd i'r carchar, maen nhw'n mynd, hei, ti'n ddefnyddiol, beth am i ti ddod i fod yn super spy, smooth guy i ni? I've got a unique set of skills that's been cultivated for many years. If you let me go, that'll be the end of it. But if you don't, I will find you and I will kill you. Well, Bryn, ti'n terrifying. Dwi wedi bod yn gweithio ar hwnna. Dwi'n meddwl bod ti. Ti wedi gwneud cwpl o taken references yn y benod yma. So, yn y pishin yma, maen nhw rwan yn rhoi Gabi, mae Gabi'n mynd i Vinci Guerra Island i ffindio dad hi a esgus fel, dwi jyst eisiau gweld dad fi. Sorry, o'n i dal yn yr siop dillad yn 100%. Cos mae'n cyrraedd o mewn bubble helicopter o'r 60au sydd hefo gwydir turquoise. I cannot express this enough. Da di skipio drosodd... Hwn ydy'r... So wedyn... general plot. Y general plot ydy, mae Uncle Rudy yn torturer a bad guy, very bad. Ond mae Gabi, turns out, mewn... Okay, so Bryn, da ni wedi cyrraedd y bit lle oedd y ti'n siarad amdano. Mae hi'n gwerthu nhw allan. Yndi. So mae'r ffilm yn mynd yn distawr y pwynt yna. Does am dialog, does am music. So mae yna rhywbeth mawr wedi ddeud, ond dyn ni fel gynulleidfa ddim yn cael ffeindio. A wedyn, rhywbeth nesaf da ni'n gweld ydy, mae'r T-1000 yn redag yn cael dilyn gyn cwn. Mae Lady Macbeth wedi cael galwad ffôn fel mae Solo'n cyrraedd. A wedyn nes ymlaen, da ni'n gweld flashback yn ôl i'r moment yna yn y ffilm, lle da ni wan yn clywed bod clywed beth oedd hi. Bod Gabi wedi gwerthu nhw allan. Cwestiwn fi ydy. Yes. Pam gyda ni ddim just clywed hwnna tro cynta trwath? Os mae Guy Ritchie eisiau neud bach o tension, widdly woos. Like, be mae hi di deud? Be sydd wedi digwydd? Ond, da ni ffidio allan fatha 2-3 munud wedyn. Dwi'n meddwl yn y section yna fod nhw wedi torri rhywbeth allan. Mae yna cwpl o bits lle dydy o ddim yn trystio'r gynulleidfa i fod yn glyfar. Mae yna lot o bits ti ar diwedd na lle mae o'n ail ddangos pethau oedd literally fel 30 seconds yn ôl. Be mae Iestyn newid goffi hefyd ydy, mae'r tamad lle mae y T-1000 yn stabio gŵr Lady Macbeth. A mae nhw fatha locio llgada fatha... finally I got you, fath o beth. Ond eto, dyn nhw wedi cael unrhyw fath o sgwrs trwy'r whole ffilm. Does a byd i cysylltu rhaid gwiriad yna ti'n gilydd. It's a silly spy movie. A mynd just fatha... Dwi'n deall ti, Bryn. Mae gen ti a fine analytical mind. Ti'n swnio dda therapist fi. Ond mae gen ti fine analytical mind sydd yn sharp iawn ac yn gallu cael ei ddefnyddio gormod. Ie. Eto ti'n swnio dda therapist fi. Ti'n swnio dda therapist fi. Nhw'n i fadde... Because movie. Nhw'n i fadde stwff i ffilm sy'n dda. Ond nhw'n i ddim madde rhain i Diana the Musical. Be da ni heb sôn amdano ydy y ffaith bod... be di enw hi?
Gabby, sef Alicia Vikander, hefyd yn goffa troi o fod yn mechanic. That's right, she's Charlene ar y dechrau. Hot 60s fantasy mechanic. Da ni di dechrau ailgwylio fo, just oherwydd... Ti di dechrau ailgwylio Neighbours? Do, oherwydd ma'n dod i ben. What? Ti di cychwyn gwachio Neighbours o'r cychwyn? Na ddo, ffocin al, ma'n y mis dwytha, ia. Ydy be di enw fo? Carl Kennedy? Mae Shane yn ôl, mae Carl yn ôl, be oedd enw Graig Carl? Di hi nôl? Yndi, mae hi yn efo. Toadfish? Yndi. O'n i'n rhai hyn di marw. Stonefish? Na, di Stonefish yma. Ond, o Joe Mangle yn fod yn rhaid ymlaen. Holy shit, mae Joe Mangle dal yn fyw. Doedd hwnna ddim yn rhywbeth yn Ar FaceTime o ddo. Oh, good. A wedyn gyd ti... O'r ICU. Jason a Kylie. Di Jason a Kylie di... Apparently. Maen nhw'n dod yn ôl ni. Yndi. Charlene? A di dweud, wel, o'r ddau nhw, Kylie, sut i Shane, fath o'n ôl dwytha. Sut i heineidio'n well. Fel caws. Y caws yma mae Iestyn yn bita. So anyway. Anyway, yeah. Lovely, Charlene the mechanic. Yn goffod esgus bod yn fiancé i Ilya Kuryakin sydd the T-1000 a mae gen nhw scene mewn boutique lle mae hi'n goffod esgus bod achos mae o'n fel I am Russian architect making an amazing house for very expensive people. Mae'n mynd i setio hi fyny mewn dillad a mae Napoleon Solo yn deud right, nhw'n ni just prynu dillad yma ti a mae hi'n edrych o Jackie Kennedy basically. Yeah. A wedyn mae Ilya Kuryakin... O'n i'n dweud fatha'r honna yn House of Gucci fatha... Oh my god, Patricia. Yeah. Oh yeah, very much. Actually, fel 20 mlynedd cyn Patricia, ond fel maen nhw'n edrych o Chanel jackets, maen nhw'n dywyll, brodery air rownd efo, a bottoms yn efo. A load o shoulder pads. Ac oedd wedyn gerddodd mewn ffordd creepy horrible arall mae Ilya Kuryakin T-1000 cedd yn mynd my woman would never dress like that ac oedden ni fel ond wedyn mae'r cymeriad dwi'n mynd i siarad hwnna o'n cymeriad mae'r cymeriad yn mynd ati wedyn i ddeud reit dyma'r ffasiwn dwi'n cael ei dal i wisgo a mae yna discussion like, you can't put the Pierre Cardin with the Chanel it's never going to work a mae'r ddain nhw a dyna fi di'r tôn unwaith eto a mae hi'n dod allan a mae'n dweud trio hwn maen a mi fel oh my god fucking sure gwisgo fi fatha rwy'n o'r ochr arall mae Solo gwisgo hi fel rwy'n American basically ond os oes rwy'n o'r Russia yn dod i fewn ac yn gwisgo yn posh fel hyn a mae'n edrych yn bloody amazing so mae'r dillad so mae'r erthygl man Vogue gen ni hefyd gen y person oedd yn gwisgo hi ac yn deud fel oedd Guy Ritchie di rhoi free rein i fi dim i fod yn amserol gywir ond i fod yn fel teimlad cywir a mae'r earrings ys gen hi yn spectacular ond mae'r rhain i gyd yn ti'n gallu prynu hi'n o rwan kind of thing I started in the loose 60s and used my interpretation to see what would fall in well today in contemporary fashion. Mae hi'n edrych yn amazing. Mae pob un o'i gwisgoedd hi yn berffaith. Dwi'n teimlad o'n i'n gael ydi, oedd o lot o fabrics a styling. Fel scuba fabrics a stuff. Ond, oedd nhw'n cuts mwy modern. Oh my god, 100%. Yeah. Oedd o ddim y teimlad yna o... Dwi'n un wael am brynu lot o ddillad retro, ond dyn nhw byth quite yn edrych yn reit yna fi. Ond ti'n teimlo'r fabric, a mae'r fabric yn teimlo fel bod o'n mynd i'r electric shock i ti. Ond i'n teimlo fel rhain, oedd rhain yn ddrud a smooth a neis. Ond mae just, obviously mae suits Henry Cavill yn just gorgeous a maen nhw'r check a ti'n meddwl, check suit a maen nhw just fel, well Henry Cavill ydi a mae'r cryses gen fo achos bod gen y boi guns am y ddyddiau maen nhw'n rhoi do mewn fel poofy ti'n meddwl fel crysau mawr llydan ond y wasgots tin body fitting ma a ti just fel, dwi ddim yn deall pam bod ddim mwy o like gym bunnies dyddiau ma yn gwisgo fel na achos mae'r fabric extra na Iestyn fel, na i fynd i brynu Chris Llac fel, no, mae'n cool. Dwi ar y foment yn stryglo
erbyn mis Mawrth, dwi'n meddwl mae yna brodas, a dwi'n gorau ffitio mewn i suits gyna fi. A dwi'n gwybod ar y funud ydw dwi'n ffitio. Ha ffordd, oes gen ti gormod o guns? Na, mae gyna i gormod o beth cyfforddus eista na fo. Antus gen i ni gyd. Pryd oedd y tro diwethaf ti wisgo'r suit? Pre-pandemic suit? Dawn y pre-pandemic suit? Probably, ni. Ti weld, mae pawb di newid. Mae pawb di newid, yes. Ti'n berson gwahanol. Hefyd, caws. Di caws yn paleo? Di caws yn paleo? Gwrs, oce, just check it. Ond, ar y llaw arall, mae gen ti gwisgoedd... Mae'r art direction, mae pob un shot yn y ffilm yma actually neud i fi driblo. Ond mae gwisgoedd Elizabeth Debicki fel y Bond villain yn spectacular. O'i gyn i fatha'r Dia Gwyn na. Oh my god. Frock check Dia Gwyn, ond fel, mae hi mor dal. Mae hi actually fel, mae'n ex-model. Neu mae probably dal yn modlo. Mae mor dal. Mae mor dal yn nhw, ynddi? Mae dalach na i gŵr hi yn hwn. A di o ddim yn edrych o boi bach. Ti'n feddwl, mae nhw'n... A mae hi'n gwisgo unwaith eto yr wasgod lledr tin ma, a'r mega blouses ma, a wedyn mae'n gwisgo'r ffroc hir, block colours Dia Gwyn yma, a'r llygyd graffig, eyeshadow, ti'n gwybod, like gwyn a D60s ma, hefo, mae hyd yn oed y sunglasses yn y ffilm yma. Mae Alicia Vikander yn gwisgo spectols humongous a earrings humongous. Ond mae gyd yn cael ei balansio. Dio byth yn edrych yn parodic, dio byth yn edrych yn Austin Powersy. Pryd mae hwn i gyd yn mynd i ddod yn ôl mewn i ffasiwn? Dyna di cwestiwn mawr fi. Ar y funud, mae'n 90s allan yna o beth dwi weld. Mae'n Y2K. Mae pawb yn edrych o o'n i'n edrych yn coleg. Ond o'n i'n methu gwisgo belly chains. Mi doth y 30-year cycle os ydi o. Rhyw chdi bach yn ôl, oedd y 60s a 70s, fath o patryma... Pam o'n i yn y 90s, pam o'n i'n dechrau mynd allan, oedd yna 60s stuff. Do, mi ges i get away yn y 90s yn Gaerdydd, gwisgo pyn bach yn 60s. Ie, ti'n gallu gwisgo flares... Ond eto, dwi'n lot sy'n edrych efo fatha... Diolch mor reidrwydd yr stwff oedd o'r 60a, ond stwff sydd... Inspired by y 60a. So, pa mae'n i'n gweithio... Y gemwaith, mae o'n... So, pa mae'n i'n gweithio yn M&S, oedd... beth yw'n nhw hi? Ti'n man of the suit, dweud. O, dydi o. Mae'n edrych yn dde. Heck. Mae enw hi di plannu o'm henni. Chong. Alexa Chong. Yeah. Nath hi i fiewn i archif M&S i bigo allan lod o... Dwi'n cofio hwnna. O stwff o'r archif. I'w updateio. A un o'r pethau nath i ddod yn ôl oedd blaws ma oedd efo fatha frill... Coler masif. A frill ar hyd... It's a pie crust blouse. A pie crust blouse. Dwi'n cofio hwn. A peth ydi, oedd o'n edrych... So oedd wedi cymeryd yr stael, di modernisio fo, ond y peth ydy oedd o'n rili edrych yn dda, os oedd hi'n edrych fatha Alexa Chung. Mae hi fatha... Mae'n mogol. Mae hi'n beanpole, mae hi'n... Fatha sa brom... Mae edrych fatha sa i chwthu ffwr. Mae union y lein yna'n cael ei ddeud yn y ffilm lle mae Henry Cavill yn cynnig rhyw certain peth i... T-1000 a mae'n deud why won't you suggest the whatever clothing and said because she's not fat. O'n i'n teimlo yna bach o fel Mae'n a certain clothing i certain fel menu cytuno. Ond dyna oedd yr so dwi'n meddwl efo'r 60s beth ti'n gweld dim yn edrych bod chdi'n dod ar yr llythrenol y dillad yna nôl. Mae gyd ti rei pethau fi ddechrau dod yn ôl. So, leather jackets a falle mae heina rhywbeth boxy mawr fe ddechrau dod yn ôl. Mae heina'n bach yn hawddach. Ond, mae lot o'r crysa, mae di'r fabric sy'n actually'n werth yr ymdrech. Mae'n mymryn bach o revival. Dwi'n gweld, fatha... So the motorbikes electric dwi'n di sôn amdano yn y ffilm. Yna rei o heina sy'n edrych ar y motorbike sy'n ar ddiwedd y ffilm yma. Mae'n rei o electric sy'n dod trwy adwan. Mae nhw'n
selio i designs nhw arru o'r cyfnod yma. Pam na fysa ti? A dwi'n meddwl os ydych chi'n dylunio ceir trydan sy'n edrych mwy fatha rhywbeth o'r 60s. So nhw'n edrych fel, ti'n cofio, ond o lot yn nhw'n Gaerdydd, ac o gen dwi'n ni'n abod 2 oedd gen nhw, Nissan Mozart. Unrhyw un yn cofio Nissan Mozart? Na. Gwrandawyr anwyl, gwrandawch, googlwch Nissan Mozart. Oedden nhw'n ceir arferol o Japanese, ond oedden nhw'n edrych fel 1950s, late 1950s, like, ceir bach, ac oedd y styling tu fewn i gyd yn stunning, oedden nhw'n cream leather interiors, a oedd y ceir ma'n torri lawr continuously, ond dyna sut oes electric ceir edrych. Mae rwy'n yn gwaith efo un. Yna, dio, mae gen bobl teli nhw, ac oedd un ffrind yn doctor a un ffrind yn person teli, ac oedd achos, mae'r upkeep pan nhw'n ridiculous, mae'n siŵr. Mae nhw'n, ond dyna sut oes electric cars edrych? Dyna sut, anyway. Cymerid y styling yna. Ga i neidio fewn i, mae o bach yn murky, dwi'n gwybod mae Bryn wedi pwyntio allan, mae'r berthynas rhwng Alicia Vikander, so Gabi a Ilya Kuryakin, the T-1000, bach wir, achos maen nhw'n goffresgus bod nhw'n fiancés, ond mae hi'n trusting iawn ohono fo bod o ddim yn mynd i ymosod arni hi, ond mae na lot o playfulness gan y cymeriad. So dwi'n ail-gwatchod o rwan, achos dwi'n cofio gwatchod yn y cychwyn yn mynd, mae hwn yn actually really positive. Mae'r dynion ma'n really ofalgar ohoni hi. Dyn nhw ddim yn cymryd mantis arni hi. Dwi'n really lyfio hynna. Ac yn ail-watchod o, o'n i fel yn really famol amdano hyn. Ti'n gwybod pwy di'r boi ma? Gallu fod yn unrhyw un. So mae'r sgwenwyr yn sgwennu o male perspective. Whereas o perspective benywaidd, achos maen nhw fel, mae'r guys ma, they're good guys, ond o perspective benywaidd ydi, mae pob dyn yn beryglus, please, God, please paid. Ond mae hi'n mae'n drunk as a skunk, a mae hi'n... Yr argraff sy'n gael o'r wrtho hi o'r cychwyn ydi, mae hi'n gallu edrych ar ôl i hun. Mae'n tough. Dwi'n lyfio hi. A mae'r scene lle maen nhw yn y gwesti, a mae hi just i dweud, wel, os ti'n mynd i yfed y whisky, mae fo fi, dwi'n mynd i yfed o, a mae hi'n rhoi tunes arno, a mae hi'n dwnsio'n lovely pyjamas hi, a wedyn mae hi'n neud fel yn Austrian slap dance efo gwyneb y T-1000. A maen nhw'n ffynnu. Apparently, doedd o'n gwybod i mynd i wneud hynna. A hwnna'n actual take lle oedd Guy Ritchie di sibrwyd ni chlisi. Grab his hand and make him smack himself. Ac nath i neud o, doedd o'n gwybod yn dod. Oh god. Ti'n meddwl am hanes y boi ti fel di hwnna'n gall? Y boi ma'n bach o psycho. Ond, anyway, we know nothing. Ond, mae hi fel actores mor hyderus o ran, mae mor sicr o hynna, so mae'r cymeriad yn ffantastig. A really ysgafn a hwyl. Dos am sens bod nhw ar ei ffordd i achub hi yn unrhyw, really, mae hi'n ffain. A mae hi'n cael ei anfon fewn i'r bloody fascists ma, den y fascists ma, a mae hi actually'n gallu edrych ar ôl i hynna'n wel, ti'n mo, Charlene di, mae hi'n mechanic o East Germany. I mean, beni di. Mae hwnna'n really anwyl. Dwi'n lyfio, mae'r human relationships yn hwn, dwi'n gwybod mae yna silliness iddo fo, ond mae yna hefyd, ti'n mo, mae hi mor hungover y bore wedyn, ond mae hi'n edrych yn briliant, ond mae hi gen i hi'r spectols massive 60s ma, a ti'n gallu dweud, swn i'n hungover, swn i jyst yn cuddio ti'n ôl massive 60s spectols, maen nhw'n amazing. Yes, dwi just eisiau dod at si o ran y design ethos ar y ffilm yma. Ond ein rhywbeth arall o ti di sylwi arno fo, bod ti fel, oh yeah, my god. Dwi bob tro'n teddol am ryw reswm mae gadael fi mynd at watches y pobl, a mae o'n chwarae rhan mawr yn y ffilm yma. Ynddi, lle mae'r T-1000 wedi cael oriawr gen i dad o. A mae yna stori mawr bod i dad o disgraced. Mae'n disgraced KGB agent. A mae rwy'n, pan da ni'n cyrraedd Rhufain ar y noson gynta, mae Henry Cavill o warnio fo, granda, mae yna rwy'n yn dilyn ni, ti'n gorau bahafiad y hyn, paid o waldio nhw, a oherwydd, unwaith ti'n waldio nhw, maen nhw'n mynd i wybod pwy wyt ti. So just go with the flow. Ond maen nhw'n dwy'n i oriawr o, ac oedd o fatha really crynu fatha, dwi'n eisiau gadael yr oriawr ma fynd.
a mae o'n rei smac iddo fo, sydd yn spoilio undercoverness nhw, really, dydi. Ond, mae bob, os ti'n posio'r ffilm am bob un shot, mae yna composition amazing. Ti di clywed am y YouTube channel Every Frame's a Painting? Do. Hwna beth dio. Sorry, yes, carry on. Ie, am fod mae yna mymryn o shots, fatha yn y dechrau lle mae Henry Cavill yn pwyntio gwn i lawr y lôn at y car sydd wedi crasio fewn i polyn lamp, a wedyn mae'r golan dod ar draws i lygad o, ac pan mae o'n tiltio i ben, a mae just yr meddwl sy'n mynd i fewn i just cael y shots bach ma efo y lighting iawn, y set-up iawn, y pethau sydd yn y golygfa. Mae'n beth yn brydfer, a dyna nes i fethu ar tro gyntaf nes i wylio fo, am fod o'n i'n trio canolbwyntio gormod ar y stori a'r plot. Dangos bod ti'n gallu neud gyn gymaint efo gyn lliad hefyd ynddi. Ti'n meddwl bys o'r math o ffilm sa ti jyst yn gallu rhoi yn y cefndir mewn bar really cool? Ynddo, am fod, dwi wrth fy modd, dwi dal heb di cael trwy Mad Men eto. Dwi'n gwybod bod yn hwnna, mae'r dynion, mae'r sexism, mae bob dim yn gred, ond o ran i edrychiad o, mae o'n amazing, ti'n bo. O peth hefyd ydi, ti'n iawn fysa ti'n gallu rhoi hwnna yn y cefndir heb sôn. A dal, mae'n ti'n tynnu rhywbeth allan ond o fo, ond mae hynny mynd yn ôl i'r ffaith, dwi ti'n mynd gwylio fa am y plot o'r stori, chys frankly... Mae yna plot o'r stori. Diolch byd da ni wedi gweld o'r blaen, a diolch wedi gwneud i byd newydd efo fo. Hen nuclear thing. Mae gen ti body cop movie, mae gen ti evil Nazis eisiau cymryd drosodd y byd, a mae gen ti... So da ni wedi gweld y bit sylfaen mae gyd wedi cael ei wneud o'r blaen. A fel dwi'n teimlo bod hwn fatha rejected script ar gyfer Sherlock Holmes 3. So da ni wedi gweld... teimlo, hwn ydy'r Bond film dwi eisiau gweld, basically. Okay, pam bod nhw'n edrych hwnna. Ga i ddeud, o ran eisiau gweld, a hwn ydy'r un pwynt ola, dwi heb fynd trwy'r plot, achos... Just watchwch o, mae'n ffain. Ond, mae gen i broblem hefo suitcases. Mae gen i personal... Dwi'n gwybod os dwi wedi siarad am hyn ar y podcast o blaen. Mae gen i personal problem hefo luggage. Hynny ydi, fucking carry luggage. Right. A dwi newydd roi suitcase 60s ola fi i ffrind, achos mae'n cymryd fyny gormod o le yn TV, a da gen i ddim lle i fy mhlant. Mae'r suitcases yn y ffilm yma, dwi ddim yn gwybod ti'n gallu clywed fi'n driblo. Dwi actually'n driblo. Oedd gen i rhai o'r Samsonite suitcases yma. Maen nhw yn spectacular. Rounded corners. A pan ti'n cael yma'n mynd fel na. Oh my god. Maen nhw'n ffantastig. O, ti'n methu iwsio nhw? O'n i'n tre iwsio nhw i fynd o leile. Ti'n mynd i'n gallu fflingio nhw ar y tren a stuff. Peth ydi... Dyddi yma. Mae wedi adeiladu ar gyfer oes wahanol o deithio. Ac... Dydyn nhw'n hedfan yn luxury. Oh my god, mae o'n teimlo... Mae just y sŵn o... Wel, so yn yr oes yna... Mae nhw'n mor neis. Rhai gwyn, gen Gabi rhai gwyn. Gen hi Samsonite. Suitcases gwyn. So ti'n hedfan amser yna, eich fysa'r conveyor belt, ond dim computer fysa'n symud o gwmpas. Fysa'n y person. So fysa'n bach o mwy o hwnna. Ond ia, fel ma beth ti'n neud. Ond nhw'n solid ar y diawl. So nes i prynu nhw pam o'n i'n cael fy ail blentyn, a nes i iwsio fo fel overnight bag fi fynd yn ysbyty, cos dwi'n mynd i treitio'n hun. Ac oedd o'n smelio fel ti rwy'n wedi marw. Not gonna lie. Dyna un o'r rhesymau arall nes i roed o i fy ffrind. Achos mae hi'n fynd... Fy ffrind oedd gen yr Nissan Mozart. Meddylia, Samsonite suitcase under Nissan Mozart is just perfect. I was just lucky. I get it. Oedd hi brawd hi wedi prodi weekend diwetha, a nath hi wisgo pillbox hat, oedd hi'n edrych fel Miss Marple extra. Oedd o'n spectacular. Love it. So oedd nhw'n siwtio hi mwy na fi, sydd just yn gwisgo fel nylon backpacks o Aldi's, cys dyna'r unig beth sydd yn ffitio'r holl boteli random o shit mae plant mae'n cario around efo nhw. Ond, bys y set o Samsonite luggage gwyn
In Another Life, Elizabeth Debicki, hi'n gwysgo hynna, so gen hi Louis Vuitton trunk. So gen hi, ond, oh my god. So a suitcases, underline, dribble emoji. Great. Bryn, be o ti di licio? So ti di licio berchen unrhyw beth o'r ffilm yma? Dwi'n meddwl siwtia... Henry Cavill. Na ci, Ray Hugh Grant wyna Henry Cavill. Well gyna fi dillio T-1000 fy hyn. Roll neck. O'n i'n action man. Ond ti'n edrych ar y James Bond trwy'r ffilm diwetha? Dyna beth gen i fo? Oedd gen i fo roll neck o gen i fo'r gun belt backpack thing na. Oedd hyn ydy'r peth, mae hwn yn... Eto mae'n mynd yn ôl really i lle doth Man from Uncle O. Bond for TV yn yr un sort of meddwl a fatha The Saint The Avengers falle hyn i gyd yn Bond for TV a mae'n gyd dod o'r un oes ar un styling a da ni dwi'n meddwl i ryw radda y bobl sydd yn mwynhau yr aesthetic yna ac yn gallu edrych ar efo dweud, actually, mae yna rhywbeth eitha... Mae yna rhywbeth amdan sydd mae pethau ma'n edrych sydd yn apelio iddyn ni. Allan deud ti pam? Mae nhw just yn... well-designed. Mae pob beth yn well-designed. Mae'r trin yn ni, dwi'n ni'n licio fatha'r Bauhaus a'r design styling yna. Mid-century modern. Mid-century type of vibe. Dyna pam mae Fuji camera fi yn union beth dwi isio, mae o yn teimlo fatha rhywbeth allan o'r 60s, ond mae o'n ultra modern yr un pryd. Os gen ti case lledar iddo fo, hefo lot o grain? Ma na cas lledar sydd na ddod efo fo, ond dwi ddim yn defnyddio fo. Mae o'r gyfer, os ti isio reid, cael extra grip arno fo, ond... Fwa. Ga i ddeud hefyd, cyn i ni orffen, achos dwi'n edrych ar y cloc, ac shit, mae bobl sydd eisiau dreifio i'r Steddfod wedi cyrraedd y Steddfod erbyn hyn, ys dwi'n eisiau podcast ma. As if. We're dal yn y queue ar gyfer y car park. Pob look pawb sy'n mynd i Steddfod. Audio editing yn arbennig yn hwn. O'na bits o'n i'n pigo allan, right? Oedd just yn... O'n i just fel, mae'r dubbing yn hwn yn amazing. Pan maen nhw'n y helicopter, mae tôn llais pobl yn switch, mae yna bach o, yn lle just fel, da ni'n gallu clywed ti'n glir, mae nhw'n iwsio fel sut bys helicopter headphones yn gweithio. Ac oedden nhw'n fel tiwnio fewn, so mae llais Hugh Grant yn trio dweud rhywbeth, mae fel, right, okay, can you hear me on this? Kind of thing. Ti'n feddwl, maen nhw'n iwsio, o'na just clyfar fel na. Bug juggling. Ffaith eitha diddorol arall allan, random. Ti'n bod yn yr gwesti lle mae Vikander yn dawnsio, a wedyn maen nhw'n cael y rough and tumble. Ond dim byd dodgy. Y gan oedd ymlaen yn hwnna, oedd y gan oedd yn yr scene Dirty Dancing lle oedd Patrick Swayze a'r ferch yn Getting It On. Amazing! Because basically... sorry, Bryn. O'n eisiau dweud efo'r sound design do, mae'n bit lle mae'n mynd yn ddistaw. A mae'n just... An absence of sound is true, though. Mae'n just teimlo jarring iddo fi, chos mae gyd ti... Pryd oedd hynna? So gyd ti tamad lle i ryw radda lle oedd o'n yn yr fan yn cael picnic, chos oedd ti... O'ch ti'n clywed beth yn mynd allan tu allan. O'n i'n gweld hwnna'n genius yn hyn. O gyd ti tamad lle oedd hi brydychu... Armie Hammer yn just mynd rownd a esblodio ac oedd just yn cael picnic. Y part lle hi brydychu nhw, a wedyn y part o'r chase, yr off-road chase yn y diwadd, o gyd ti ddim sain, o gyd ti'n sŵn, o gyd ti'n byd. A dyn nhw'n heidno'r fantasy aspect o'n efo? Dwi'n ma'n cofio... Ti'n pan maen nhw'n cael crashes? Maen nhw'n cael crashes, so dyn nhw'n cael crashes... Oh, a by the way, so hi di marw yn y crash. 100%.
O, 100%. Mae'r stuff ar y diwedd. Iawn, be di problem ar y catches ar y diwedd? Ddim seatbelts. Nath hanner y sequence yna cael ei ffilmio yn yr Eidal, ac dwi yn addo i ti, the second unit footage mewn forestry yn Gymru. Cos o'n i'n edrych ar hynna, o'n i fel, dwi yn byw drws nesa i forestries bydyr tywyll fel na. Be dwi'n lyfio di, oedd yr SAS neu be bynnag di fatha cymeryd yr ynys, oedd nhw neb wedi, oedd neb ar yr prif lôn ar y ffordd allan. Oedd nhw fatha, just gadael hwnna'n gorad, a oedd nhw'n just gallu dreifio allan efo ddim traffath. O ia, na, so ti'n iawn, mi oedd y sound design a stwff fatha, oedd y teimlo'n yn y byd, ond wedyn o'ch ti'n teimlo fatha, chys peth i ti, mae'r sound design yn fod i gallu mynd eich ti fiewn i'r byd, a mae o fatha, mae bob ddim yn teimlo'n fwy fywiog rhywsyd lle ti clywad y fatha'r, pan ti'n tafod y switch, ti'n clywad y clunk o switch, mae o teimlo'n hwnna. So pan mae'n gwneud y fatha'r electrocution scene, o'ch ti'n clywad y phase o'n efo, o'ch ti'n clywad y pethau ma'n wyrio fyny. Ond just ar y chase na, oedd o just a diffyg sign, ond ti'n teimlo fatha, oedd y ffilm heb di orffan. Diddorol. Dwi'n dallt. Dwi dal yn cofio pa darn. So, reit ar y diwedd. Pa maen nhw, lle mae'r gŵr efo Lara Croft. Efo Lara Croft yn Cyn y crash. Ie, cyn y crash, yn y chase. Pa maen nhw'n cheisio cyn y crash. So ti just yn clod y ceir? Dim music? Ie, ti just yn clod... Ond weithiau ti'n mynd yn clod y ceir, weithiau mae just fel... Just a bit. Cer nôl at y fo, yes. Ti di prynu fo wan, gallai ni hyn. I'm scrubbing. Ma na, darn, gallai just flagio fyny i'n gwrandawyr annwyl ni, a dwi'n addo cael ceg yn mynd yn i'r after party. Mae gennau calonedd yn hyn ar gyfer gwahanol design bits sydd yn gret. Mae gen Victoria ffôn amazing, turquoise, sydd hefo, just 60s ffôn fantastic ma. Mae na mock-a-pot yn y torture scene, torture scene. Bryn, nes i feddwl amdano ti, pan weles i'r mock-a-pot yna, cos yn i fel, mae hwnna mock-a-pot mwy spectacular unrhyw mock-a-pot dwi rioed wedi gweld. Just, mae gennau lot o calonau, luggage calonau, van picnic calonau, earrings calonau. Just watchwch o, guys. Fi'n gwybod, os da chi eisiau just film, sy'n just mynd i neud chi driblo, os da chi eisiau cael teli newydd, a just eisiau mynd, hei, dwi eisiau rhywbeth sy'n edrych yn really dda ar teli newydd fi. Hwna, please. Sicr. Right, so guys, dwi ddim yn gwybod beth i'r ranking criteria ni ar hynna. Good, bad movie, movie you kind of liked. Dwi'n yn gwybod beth i wneud. Beth chi'n deud, mae hwn y well na Kick and Dean? Oh, definite. Well na Kick and Dean. Definite. Mae hwn yn beautiful yn fy marn i. Dwi'n mynd aml yn prynu stuff anyway, ar digital nag ar Blu-ray. Nes i prynu physical copy hwn, cos o'n i just fel, I bloody love this film. Os da chi di gwylio y ffilms da ni di wneud so far, damning with faint praise, man, ond mae hwn fatha 100 times gwell na'r ffilms da ni gweld hyd yn hyn. A haid i wneud, totally consistencies to one side, hwyl o ffilm i watchad. Mae Cavill yn eitha sort of swaggery fatha James Bond type character, a mae o just yn, mae o i weld yn cael lot o hwyl. Alicia Vikander, mae hi'n amazing i watchad, chos mae hi ddim yn fatha rhyw damsel in distress yn gorau cael ei safio, mae hi'n vital part o'r whole team. Mae hi'n neud y job. Mae T-1000 dwi'n really nad o'n byd i'r stori, ond mae'n elfenna. Mae'n positive masculinity yn hwn, o ran, does na ddim cymryd mantais ar hogan, does na ddim... Mae unrhyw seduction yn cael ei wneud mewn ffordd positif o ran, mae Napoleon Solo yn cael noson allan hefo'r mae'n cael y fling hefo'r fenyw yn y gwesti, ond mae achos bod y fenyw yn y gwesti, mae lot o enthusiastic consent yn y ffilm ma. Enthusiastic consent ydi fel the big thing yma. Chos mae hi'n dod ar champagne fyny stafell o, a mae'n dweud, we should have brought this up earlier, dweud, it seems a shame to drink it alone, a mae hi'n dweud,
It's like, oh, but I get off my shift in 5 minutes. And what will we do? What will we do for 5 minutes? Fath o beth. I'm going to gyd yn kind of i ryw radd yn enjoy i cwmni fel ti'n dweud, enthusiastic consent yn efo. Ond ia, a dyn Hugh Grant i ryw radd just yn Hugh Grant. Hugh Grantio. Oedd Hugh Grant just yn Hugh Grantio dros the whole thing i gyd. Oedd chdi yn teimlo bod o'n chwarae cymeriad. Na. He was just being Hugh Grant. Dwi'n lyfio. Allai ddim annog bobl i watched hwn. A fydd na beth sequel bod na lovely sequel bait ar y diwedd. Yes, final thoughts? Dwi'n newid watchad trwy'r car chase sequence i gyd a dos am adag distawn yn fo. Weird. Dwi'n meddwl na beth ti'n meddwl amdan ydy, mae'r music yn dipio allan pan mae'r car yn mynd i fewn i'r dŵr, a wedyn ti'n clywed y dŵr. Sound editing great. So wedyn mae'r jeep neu be bynnag ydy o'n mynd trwy'r dŵr, a wedyn mae'r car arall yn troi rownd, a wedyn wneud massive run-up, a mae'r music yn ôl i fewn pan mae'n mynd dros y dŵr yn hydroplanio. Yep, dwi'n cofio hynna. Alright, fair enough. Yeah, alright. Y cof oedd gyda'i do'n y byd yna, ond alright, fair enough. Achos yr bits... Beth angen ydy surround sound system i fynd efo. Dyna sy'n sy'n efo. Neu, ffordd o hwcio fyny nice pair of Bluetooth headphones. Dyna beth dwi ddim yn deall sydd mewn mwy o telis. A ti'n gwneud efo Apple TV? Dwi'n neud efo y Switch, a dwi'n neud efo Apple TV. Yr bit o'n i'n cofio i cymharu fo, ar efo'r dŵr, oedd yr Thames Chase and The World Is Not Enough. Yes. Ag just fatha'r bits bach. So mae'n bit lle mae'n fatha... Mae'r chase ddod i stop fatha lle mae'r dynas rhwg di creu oedd yw fire barrier mowr a mae'r music yn slofi lawr a dyn ti'n gweld y computer yn mynd fatha route arall a wedyn mae'r music just yn dechrau cicio fyny eto a dyn ti'n clywed fatha'r bond theme yn dod i fewn fel mae'n dechrau neud beth a mae lot o stwff fela a'r stwff fela sy'n dod i fi sydd yn gweithio efo golygfa fela a nath o ddim dwi ddim yn cofio fo yn hwnna ag hwnna dwi'n meddwl ti angen third viewing ti'n meddwl? 100% Trodd cwbl o wisnosau dy hun fatha ti'n gofyn amdan ffilm di ddim neu ffilm pam ddim ag ti'n bod i gymryd mae'r ffaith fod o'n i wedi rhaid 2.5 iddo fo ar y viewing cynta a really ddim di mwynhau dwi'n cofio y teimlad yn dod allan o'r ffilm a just meddwl oh my god o hwnna'n half-assed a just so beth sydd di newid ta? Dim calon yn efo dwi'n meddwl agwedd fi yn mynd i fewn i'r ffilm wedi newid yn gyfan gwbl yn meddwl di hwn ddim yn cymryd i hyn yn serious lle pan mes i fewn iddo fo o'n i'n disgwyl oherwydd dyn ni'n gweld y clawr o'n i'n disgwyl gweld serious gynna a Guy Ritchie hefyd ac o'n i really yn disgwyl seriousness am ryw reswm a wedyn mynd i fewn iddo fo yn just yn efo meddylfryd dwi'n mynd i gael hwyl a ti'n dod allan yna fo fatha waw dwi di enjoyo hwnna mae di hitio yr union noda dwi angen ar gyfer noson just chill easy viewing na ti o just ag mynd i fyd arall ag ymlacio ag gallu mwynhau beth dwi'n weld ar y sgrin 60s well Brill heblaw amdan The Man from U.N.C.L.E. a design classic beth arall ydych chi'n awgrymu guys dyma ni'r after party beth ydych chi'n awgrymu dylen ni fod yn gwatch achos gan amlwg dwi'n dweud beth dylen ni watched yn lle Diana the Musical but no tro ma yn ogystal a be ydych chi wedi bod yn gwatch guys be ydych chi wedi bod yn darllen chwarae gwneud rhowch cwpl o bethau i ni Bryn? Dwi di darganfod bod mae Disney Plus 1 efo bob un cyfres o Boston Legal
Bryn of the Bar. Bryn of the Bar. Dwi wedi bod Mae yn... Disney Plus yn cadw surpreisio fi efo rhaglenni fatha yn meddwl, oh my god, maen nhw berchen hwnna hefyd, Jesus. Mae yna gymaint o stwff arno fo. O Fox yn bi a gymaint o shit. I mean, mae Boston Legal yn hynod o problematic. Ydyn hen? Na, dim really. 2005, 2007-ish. Just Boston. Mae o'n... I mean, mae cymeriad James Spader a William Shatner yn leches uffernol. Ac mae'n un cymeriad boedi sydd yn cael ei gwisgo fyny mewn drag trwy'r amser a mynd o fatha mynd o fatha i ryw radd yn neud o allan fatha bod o di'n methu bod yn dyn iawn oherwydd bod mewn drag beth a benydd mae'n boi sydd efo Asperger's sydd yn na dwi'n rioed i cyfarfod neb efo Asperger's Secret Genius na ci wel mae o'n genius ond diolch yn secret genius ond mae o'n fatha eccentric dros ben mae o'n cerdded o gwmpas efo i law ei ddwylo ar ei thais o trwy'r amser a mae o'n pyrio ac yn popio ac yn so mae o'n bach yn odd ond eto mae o ond eto mae nhw'n mynd i fewn i rei o'r pyncia anhygol a hefyd yn atgoffa chdi really o'n a tamad lle nhw'n sôn amdan y syniad o priodasa rhwng pobl o'r un same-sex marriages a bachu mae'n mynd i fewn i fatha healthcare ag AIDS yr immigration crisis mae'n gyd yn ei fatha really impassioned fatha what the fuck's going on fatha beth ddylia ni neud rhywbeth amdan hyn mae'n un part lle chyd mae'n nhw'n tynnu torri'r fourth wall lot o'r amser hefyd so mae o'n y court so mae nhw'n cymeryd un o'r fatha'r we can cure your gay kind of companies i court a maen nhw fatha it's bullshit a mae James Spader yn dod allan efo soapbox roed ar llawr y courtroom claimio'r benno a mae'r judge dweud, what are you doing? I said, I'm getting on my soapbox, Your Honour. I do it once a week. A wedyn mae o'n mynd on... mae o'n mynd on wedyn amdan fatha y ffaith fatha sut mae'r pharmaceutical companies, mae gen nhw pil i bob dim. Ond weirdly, gen nhw ddim pil i bod yn gay. So, os mae bod yn gay yn sickness, fysa nhw wedi cydod i fyny efo pil amdano fe byw wan. So, eich bod o ddim yn sickness. Ond mae rai bod o, chys mae'r cwmni yma ddim, fe nhw ciwrio chdi. Ydyn nhw eich conio pobl. A so, mae'n elfenna bach o fatha meta-humor yn dod yn y sioe. Sy'n dipyn o hwyl. Ond eto, problematic dros ben mewn lot o lefydd, ond mae'n gyn efo fatha flashes o brilliance yn efo sydd dwi'n meddwl i ryw raddau neud i fyny amdan lot o'r stwff problematic. Ond eto hefyd mae'r perthynas hefyd rhwng cymeriad James Spader a William Shatner yn anhygol chos mae o'n perthynas agos rhwng dau ddyn a maen nhw fatha maen nhw'n hynod yn cyffyrddus yn ei gilydd ond dyn nhw'n cael dweud na ond maen nhw'n cael fatha sleepovers a bachu maen nhw fatha maen nhw'n ffrindiau gorau i gilydd maen nhw'n siarad yn y gorau am y ffaith maen nhw'n caru gilydd a bachu a mae o'n just yn really rhywbeth eitha positif mae'n good ynddi ond maen nhw dal yn maen nhw dal yn leches anhygol a so David E. Kelly dwi'n nabod yr enw mae di neud lot o drama comedy type shows dros y blynyddoedd so dwi wedi penderfynu am resymau dwi'n quite yn siwr pam i trio gwachad yr AFI Top 100 i gyd ti'n dda
Mae Esid di wneud, dwi'n meddwl. Dwi'n agos iawn at orffan ond. So, ddiweddar dwi wedi gwylio Citizen Kane. Wow. Sydd ar iPlayer. Am ddim continuously? Yndi. A hefyd... Sydd efo? Dwi'n licio sgorio ffilms ma. Dwi'n licio neud o. Just joio fo. Na, mae numbers... Efo chdi mewn electric chair, ac yn trio ffeindio'r switch on, ac mae'r cables yn joinio, a ti'n gorau reid marc iddo fo. Neu faint nes ti joio fo, yn hytrach na bew ti feddwl bod o'n dda. Faint nes ti joio? Oedd yn iawn. Iawn da. Swn i'n deud, dwi'n yn gweld pam bod o'n cael ei regardio quite more spectacularly, chys in terms of story, oedd o'n fatha eitha mediocre yn y marni. So ia, nes i'n really... Mae o'n ffilm dwi angen gwylio eto. Fel hwnna sy'n nes i gerdded allan o'n fo. Y ffilm nath blendio technegau storytelling mewn i'r... A dwi'n meddwl, os fysa'r rhywun arall wedi gwneud hyn o'r blaen, fysa'r ffilm yn fatha'n... Mae Orson Welles i ryw radd yn reit compelling i wylio. Ond otherwise, does am really lot yna. Beth yw ffilm gorau ti rioed wedi watch Bryn? Oh god, paid a gofyn. Pa blentyn wyt ti'n hoffi fwy na'r lleill i gyd? Oh, Jesus. Dwan, mae gen ti top 4 ar Letterboxd, mae rhaid. O, hwnna'n ffyn. Sorry, dwi wedi gofyn gormod i Bryn wan. Ti'n bod beth, na i switcho draw i un o awgrymiadau, yes, tra bod Bryn yn cael fel existential crisis. Rhaglen miniseries newydd sydd ar Disney Plus, a dwi wedi gwylio un penod a hanner, a o'n i'n gwylio fo amser cinio a neithiwr, oherwydd dwi just really eisiau cael trwyddo fo, mae o'n anhygoel, sef Light and Magic. Lle, o'n i'n meddwl, dwi wedi gweld y making of New Hope, dwi wedi gweld y behind the scenes i gyd. Mae bob dim dwi eisiau gwybod amdan. Dwi wedi weld o. Ond wedyn nes i reid o mlaen ddoe, ac yn meddwl, lle maen nhw wedi cael y footage ma? Lle ddiawl mae'r stwff yma wedi bod yn cuddio. Mae o'n anhygol ffaint o... Mae fatha fod nhw wedi mynd nôl mewn amser wedi ffilmio stwff extra, am fod mae gennym nhw stwff o'r VFX artists oedd yn gweithio ar Star Wars. Maen nhw wedi cael yr Super 8 footage o y VFX stwff oedd nhw'n wneud ar ben ei hunan adra, ac mae, just oherwydd oedd nhw efo diddordeb mawr yna fo, ac mae o'n anhygoel y stori tu ôl i pawb oedd yn gweithio arno fo, sut oedd nhw just loners oedd eisiau just creu y celf ma, ac just dysgu y techneg o beth yna fod, Harry Eisenhower? Beth y cofa? Boi ys nath wneud Sinbad. Ray Harryhausen. Ray Harryhausen, Thank you. So oedden ni gyd yn trio copio fo a falle efo'i Super 8 cameras ac yn gan fod technega newydd. A wedyn mae gen ti George Lucas yn dod ar y scene ac yn ffindio y pobl ma, a wedyn mae'r pobl yna'n ffindio pobl eraill, a maen nhw'n gorau adeiladu yr holl system newydd ma sy'n rioed i cael ei ddefnyddio o blaen ac i greu y shots newydd ma. A mae'r holl mae'r benod gyntaf a hanner dwi wedi weld yn anhygoel y ffordd ma wedi cael ei ffilmio a mae'n practical ac yn in-camera stuff. A mae'r footage o'r hen oes, mae'r rhaid fod nhw wedi gwneud rhywbeth iddo fo i upscalio fo, upsamplo fo, llnau o, mae o mor dda. Mae o werth i weld. Fantastic. Light and Magic. Go on te, Bryn. So dwi wedi pigo allan. So hwn ydy'r ffilm dwi wedi marcio fel likes ar Letterboxd. Okay. Big thing. So The Batman, yn mwy diweddar. Knives Out, nes i fwynhau. The Suicide Squad. The Suicide Squad. Greatest film I've ever seen. Spider-Man Into the Spider-Verse. Lovely. Coco.
Death of Stalin, Wonder Woman, Inside Out, 100% y ffilm gorau am iechyd meddwl sydd wedi cael ei wneud. Dread. Really? Wow. Nes i joio Dread? Nes i really joio Dread? Wow. Nes i really joio Dread? Pawb o'i beth? Na, dim yr un Sylvester Stallone, yr un Carl Urban. Glyfio Carl Urban. Eich dwi wedi weld o. So, mae gen ti... do, lle mae o mewn yr tower block na. Nes i fwynhau o. Nes i fwynhau o, do. Mamma Mia a Mamma Mia 2. Don't come at me. Chicago, The Muppets Christmas Carol, sydd... Wow, dwi'n lyfio hyn. Sy'n llythrenol y fersiwn gora o The Christmas Carol sy'n rioed di cael ei wneud. That's right, I said it. Fight me. Singing in the Rain. Oh, yeah. Casablanca. Casablanca, obvs. Yeah. Sianed, top 4. Sugarlumps, mae gennau notes sy'n deud after party. Right, Cyn i chdi fynd i'r argymell, the top 4 movies. Go on, gotta do it. Okay. Mae hwnnw wastad really well. Amelie. Oh, yeah, fair play. 100% top 4 viewed. would watch unrhyw bryd. Mae'n neud ti wastad, neud ti'n hapus. School of Rock. Fair play. 100% ffilm gorau watch it efo'r plant. Allai ddim hyd yn oed deitha chi faint o hwyl a joy mae'r ffilm na'n dod. Artistic films, Baz Luhrmann films. Mae Baz Luhrmann yn wedyn yn llenwi allan y top. Mae'n llenwi allan y top fel so Moulin Rouge type. A nath y mab really mwynhau Romeo and Juliet. Romeo and Juliet, an exquisite work of art. Oedd yn, tywod, y ffordd oedd yn deall dyn union be oedd y geiriau oedd yn ddefnyddio, ond oedd yn dallt y gist o'n efo. A dyna beth i Shakespeare, dyna beth i teimlo Shakespeare. Dwi'n mynd deall y geiriau i gyd, ond ti'n deall yr emosiwn sy'n dod trwy ddefo i... I love it. Right, guys, dwi'n running on borrowed time yn un wan. Da ni heb cael pee break ys dros awr. So dwi'n mynd i fod yn fast efo chi, right? Be dwi'n awgymell ydy? Dwi'n mynd i fynd trwy'r rhestr o'n hi, right? Only Murders in the Building. Dwi'n siarad am hyn o blaen. Fair. It's a cozy mystery amdan podcasters. I mean, be gei di well. So mae season 2 allan ar hyn o bryd. Great, gan ei lot o'r hynna i ddalfa ni hefo fy anwyl. Wyr. Dwi wedi bod yn gwachod Agretsuko, sef yr office-based sitcom anime amdan cute anifeiliad ar Netflix. Funny. Ond, mae fy merch wedi fy nghyflwyno i'r Zombies Cinematic Universe ar Disney+. Ar Disney? Oh, na. Ti wedi watch rhaina? Ti wedi watch Dwi wedi gweld yr un cynta, dwi'n meddwl. Oh my god, maen nhw mor... So mae Zombies 1, right, great. Dwi'n llythrenol dy gwrdd. Just dwch fyny Disney Zombies trailer, right? So mae Zombies... Loki, ti'n gwybod fel mae X-Men actually amdan y civil rights movement? Right. Mae Zombies actually am xenophobia. Mae o am emancipation, mae o am indigenous rights, mae o am victimisio bobl disabled, victimisio bobl gwahanol. Mae Zombies 2... Mae Zombies 2, mae werewolves yn dod fewn, a werewolves yn indigenous community, a mae'r humans a'r zombies actually gyd wedi troi allan bod nhw wedi cymryd drosodd indigenous lands, y werewolves. Zombies 3 wedi dod allan wrth yswetha, na lleics a fi gael actual popcorn. Ti'n gwybod fel pan maen nhw fel, oh my god, the new Star Wars is streaming exclusively on Disney Plus on July 15th. Oedd un fel, the Zombies 3 is streaming exclusively on Disney Plus. So pwy ydy'r aliens? Aliens? Oh my god. So mae'r aliens... Mae'r aliens yn whole of the story. Dwi ddim yn mynd i spoiler fo i ti, esta gom ti di watch it. Am fod nes i watch the trailer efo Arian neithiwr, a nath i fynd... Oh my god, it's zombies arall! Dwi'n meddwl na chi'n neud un o'r fatha'r... Chos ti'n gallu cael fatha'r watch party. Watch with! Oh my god, mae'r aliens yn amazing. Mae'r aliens... Mae un o'r aliens, spoilers, yn nhw, as in, maen nhw'n non-gender conforming, maen nhw'n nhw, maen nhw hefyd hefo crush ar Willa, sef arweinydd yr werewolves. So, bys y Disney byth yn deud o, mae na presenting same-sex
crush situation yn fo. Ma nhw gyd yn ffeindio i lle. Mae'r zombies yn ffeindio i lle. Oh my god, dwi wedi cael yn Stockholm Syndrome nio, right? Dwi wedi cael yn 100% Stockholm Syndrome nio, achos di lleigs ddim di stopio gwachod nhw. A dwi just fel, byddai'n cerdded heibio mynd, Jesus, mae hwn basically amdan Brexit. Mae hwn yn amazing. So, The Zombies Cinematic Universe. Nice. Dowch hefo fi, fel dwi'n deud trwy'r benod cyfan, right? Yeah. Hwna di recommendation fi. Mae o'n joyful. Mae'r tunes yn banging. Mae nhw'n it's the Highsicle musical of our generation, guys. Well na Descendants 1, 2 a 3, okay? O'n i'n gwybod bod Arian mor excited amdano. I suppose mae Arian o'r gynulleidfa cynnar i zombies, achos y Zombies 1 dyd allan yn 2018. Oedd i wrth i bod efo'r un cyntaf pan ddod allan ac oedd hi'n ifanc ar y pryd a just oedd hi'n licio pyn bach o scary, pyn bach o edgy. Mae'r zombies yn gelfyddydol iawn achos maen nhw'n goffo byw off scrap achos dydy'r bobl yn y Human Town sydd yn edrych fel kind of Stepford Wives, kind of Mad Men hybrid pastel. Mae'r design yn amazing yn y ffilm hefyd. Mae o'n cheap pam o ran stuff Disney, right? So ti'n gwybod bod o'n Disney, it's a Disney Channel original. Ond, God, am America, mae un o'r caneuon ydi fel, hey, we got this, coming together to make progress. Mae'n like, we're progress. Ti'n meddwl fel, oh my God. Fair play. Sorry, Bryn. Bryn, what's your trailer? Yeah. Yes, dyn link your trailer. Yeah. So, fysa nhw'n cael... Dwi'n bod, eich os nhw'n gwneud adult remake fatha gen... oh my God, dylen nhw. George Romero. Be nath fy anwyl ŵr, You Won Your Only Aled, mynd, hei, maen nhw'n iwsio'r un techneg yn ni, chos gen nhw ddim pres. Ar Project Z, oedd gen nhw ddim arian i ddangos The Apocalypse yn dod, a dyna exactly ben nath Disney Zombies wneud. Maen nhw'n iwsio animation i ddangos, like, a kind of animation really rhad, fel kind of figures, fel cut-out figures yn symud yn slow bach, i ddangos dyma'r explosion nath creu zombies achos o gen nhw ddim y budget i ddangos hwnna i gyd ac fel hei dyna beth ni'n neud a ni fel dyna exactly beth ydych chi'n neud so S4C a zombies be oedd o da mi nes i wylio yn ddiweddar Zombieland dyna dyn nhw fo, ie? Yr un hefo Jesse Eisenberg a Woody Harrelson yes so mi o'r sequel hwnna ddiweddar fo cynnan de a gymaint o arian yn mwynhau'r Zombies Disney a cynnan mwynhau Zombieland oedd o wrth i fod chwerthin just fatha Zombieland 2 allan Zombieland 2 allan yndi, mae Zombieland 2 da ni heb di gwylio hwnna ond oedd y mae'r cynta really werth i weld brilliant wel hogia dwi ddim eisiau stopio y sioe yma, cos dwi'n cedi bod ni wedi bod yn extra positive heblaw amdan y cychwyn eitha downbeat na amdan, the end of civilization and stuff. A mae 2 awr a hanner wedi bod, dwi'n cedi bod neb eisiau bod yn rhan o hwn. Ond rydyn beth da chi'n gorau wneud i cael gwarad o'r end of civilization, ydy roed ffôn off neu just peidio mynd ar TikTok, Snapchat, Instagram. Laptop na Cymerwch ar amser os ych chi wedi bod ar TikTok neu Facebook neu Twitter neu bynnag a gwylwch Man from U.N.C.L.E. A wedyn gwylwch Zombies 1, 2 a 3 a wedyn gwylwch Zombies 1, 2 a 3 Maen nhw'n joyful recommendations dylen ni fod yn ei recommendation o rhaglenni Cymraeg i watched bob mis ond dwi heb Itopia gwylwch nhw ti di watched do that Dwi bron a gorffan dwi disgwyl i siarad ddod nôl o gweithio ddim tramor ond i ffwrdd bell i ffwrdd i ni cael gorffan nhw ond oherwydd ma nhw'n gweithio mor dda fatha prequels i peth un o'r Project Z ma nhw'n mor dda ma season 2 ffilmio as we speak guys ma Itopia season 2 coming at you ma nhw ar yr iCloud. Sorry, ydyn nhw ddo? Ydyn. For legal reasons. Ond ma nhw hefyd ar click. Ma nhw hefyd ar click, guys. That's all hypothetical. Ma nhw hefyd ar click. Sci-fi Cymraeg. Get involved. Joyful sci-fi. Click newydd yn fucking pile of shit.
Da ni'n mynd i gychwyn hwnna. Da ni'n mynd i gychwyn hwnna dwy awr. No, stay on positive, stay on positive. Na i yrru negas i fod i gwifren gwylwyr i gael o just done with. We got this. Sticking together to make progress. Hey, we got this. Apes Bedorec is getting better. Anyway, guys, diolch pawb sy'n gwrando. Dwi'n gobeithio bych chi wedi cyrraedd y steddfod erbyn hyn. Pob lwc i chi, joiwch. Cofiwch mynd a'ch tins paint, eich paint glasses plastig chi i ail llenwi. Peidiwch hefyd anghofio ysgidio ar gyfer dawnsio gwerin. 100%. Clocsio. Ti'n gallu dawnsio mewn Dr. Martens. Yes, diolch yn fawr i ti am rhoi'r rhaglen at ei gilydd. Unwaith eto. Cyn mis Awst. Oh yeah, shit, sorry. Sorry am hwnna. Mi fyddwn ni nôl hefo chi ym mis Awst, gobeithio, lle fydd y cynnwys hyd yn oed llai egniol. Mae'n mynd i fod hyd yn oed mwy o party haf. Mae pawb yn mynd i fod yn... chill. Llawn steddfod. Fydd yn cool. Ond am hynna fyddwn ni'n deud nos da, gan Bryn? Nos da. O, ni'n gweld ti'n dylyfu gen fanna, dŵd. Nos da, gan Iest? Ciao! Nos da. Dwi off i Google just pa mor ddrud ydi wardrobe Alicia Vikander o Man from Uncle. A wedyn rhoi'n life savings fi tuag ato fo. Welwn i chi mis nesa. Ta-ra, bawb! Ta-ra!